Fakatulou atu ki ʻapi na, kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu kotoa pē kuo aofaki atu mei he vahenga ni, kae ʻatā ke mo kimautolu e faingamālie ko eni ke mau ʻoatu ʻa e polokalama ako lēsoni ʻoku ʻoatu ia ʻi he uike kotoa pē ʻi he ngaluope. Ko e ʻuhinga pē ke tokoni ki heʻetau pilikimi ʻoku fai mei taimi ki ʻitāniti. Fiefia foki he kau fakataha pea mo e Toketā Sunia Fukofuka, pehē kia ʻInoke Matoto, ʻoku lau ko e koloa pea mo e tāpuaki ke u talitali lelei ʻa kimoutolu ʻa kimoua ʻi heʻetau ako ʻi he houa ni. ʻOatu foki e talitali lelei kia kimoutolu kotoa pē, mou meʻa mai mei he ope, fanongoa e polokalama ako Tohi Tapu, ʻa e ako lēsoni ʻo e houa ni, fakatauange pē ki he Laumālie, ke ne hanga ʻo kei fai tāpuekina, ke ne hanga ʻo fakahinohino ʻa kitautolu ʻi heʻetau ako. Pea ʻoku tau fiemaʻu e Laumālie ke ne hanga ʻo tataki ʻa kitautolu. Kole pē ia ke ne hanga ʻo ʻoatu kiate kimoua ha lea, ʻoku ʻikai ko ha lea meiate kimoua, ka ko e lea mei he ʻAfiona. Kimuʻa pē ke tau hoko atu, ʻoatu e fakaafe kia Faifekau ʻInoke Matoto, ke ne takimuʻa mai he lotu, pea ka hili ia te tau hoko atu leva ki heʻetau polokalama ako Tohi Tapu. Mālō. Tau lotu. ʻE ʻOtua, ko ʻemau Tamai mohu ʻaloʻofa ʻa e ʻAfiona. Fakafetaʻi homau laumālie ʻi he foaki moʻui ʻa e ʻAfiona. Lava ke mau toe aʻusia ai ha faingamālie pehē ni taha ʻi he moʻui. Mau hanga atu kiate koe ʻe ʻOtua, he ko koe ʻoku haʻu mei ai ʻa e lelei pea mo e tāpuaki kotoa pē. Pea neongo ʻemau tō mo humu ʻi he fonongaʻanga, Tamai, ʻoku mau fakafetaʻi ʻoku ke kei ʻofa pē kia kimautolu. ʻI he tumuʻaki ʻo hoʻo fakatupu kotoa pē ʻa kimautolu, naʻa ke fakatupu ʻi ho tatau. Pea ko e ʻuhinga ia ʻoku ke ʻofa ai kia kimautolu ʻe Tamai, ʻo tatau pē ko e hā e tuʻunga ʻoku ʻi ai ʻemau moʻui. Mau kau fakataha ʻi he pongipongi ni ko e ʻuhinga ko e koloa folofola kae ʻumaʻā e lēsoni ʻoku fai ai e fevahevaheʻaki. Pea kimuʻa ke mau ala ki hoʻo folofola ʻe Tamai fakamolemole, ko ʻemau lotu ē ko kimautolu pē ko hoʻo ngaahi meʻangāue. Mau kole ho Laumālie Māʻoniʻoni, ke ne hifo muʻa ia pea ne hanga ʻo alasi homau ngaahi loto takitaha. Alasi ʻemau ngaahi fakakaukau, homau loungutu pea mo e ngaahi lea ʻoku ʻamanaki ke mau ngāueʻaki ʻe ʻOtua, ke hoko kotoa pē ko e folofola ʻa e ʻAfiona, fakafounga ʻi hoʻo ngaahi meʻangāue ko kimautolu, pea tuku ke hoko ia ko ha tāpuaki ki he kāinga kotoa pē ʻoku mau kau fakataha ʻi he ngaluope ʻi he houa ko eni. Fai tāpuekina hoʻo folofola ʻe Tamai. Fai tāpuekina e laumālie kotoa pē ʻoku mau kau fakataha. Pea tuku pē muʻa ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hoko ia ko homau faiako. Tuku ho Laumālie Māʻoniʻoni ke ne hoko ia ko homau tataki. Ka mau muimui pē ʻo fakaongoongo kiate koe. Pea tuku ke mau ako ʻa e koloa lahi hoʻo folofola ʻo muimui ai ke tokoni kia kimautolu he fononga ʻoku mau fai. Fai mai ʻa homau tāpuaki pea mei langi na, fai tāpuekina mai ʻa e ʻami pea mo e tataki ʻoku fai. Kae ʻumaʻā Toketā Sunia, pea mo e tokoni ʻoku ʻamanaki ke mau kau fakataha ʻi he pongipongi ko eni. ʻOku mau kole e tāpuaki mo e lelei kotoa ko eni ʻia Kalaisi ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. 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 Fakamālō atu Faifekau ʻi he lotu faka. Kimuʻa ke tau fakaava e lēsoni hono tolu, ʻoku ou kole atu kiate kimoua ke mo toʻo mai ha ngaahi foʻi kanomate, ngaahi foʻi meʻa mahuʻinga mei he lēsoni ko eni kuo tau toki situʻa atu mei ai. Tuku atu ha taki miniti ʻe ua kiate kimoua, kamata mai pē Faifekau, pea hoko mai Sunia. Mālō ʻaupito ʻe Viliami e maʻu faingamālie pea ʻoku ou fiefia pē muʻa ke u toe fakahoko e talitali lelei kia kinautolu kotoa pē ʻoku tau kau fakataha ʻi he polokalama ʻo e houa ko eni. Ka tuku pē muʻa ke u ʻomai ha fakakaukau mahuʻingaʻia ai ʻa e motuʻa ni mei he lēsoni ʻuluaki kae ʻumaʻā lēsoni hono ua, naʻa hoko pē ia ko ha tanumaki pea mo ha fakalotolahi kiate kitautolu ʻi he hoko atu ʻa e fononga ʻoku tau fai. Mahino kiate au ʻe Viliami pē mei he ongo lēsoni ko ia kuo tau situʻa pē mei ai ʻi he fakakaukau ʻe ʻikai lava ke ʻilo ʻa e koula ia ko ha koula haohaoa, pe ko ha koula lelei, pe ko ha koloa lelei, ʻo kapau ʻe ʻikai ke fou mai ʻi he ngaahi meʻa kotoa pē ʻoku fai ʻaki hono sivi. Mālie. Talanoa ki he lēsoni crucibles, pe ko e ngaahi meʻangāue kehekehe ʻoku fai hono sivisiviʻi, fai hono haka, fai hono tesi. Kotoa pē ko e hā fua e ngaahi meʻangāue ko ia, he ʻikai ke ʻilo ʻa e koula ia ko e koula haohaoa, ka ne taʻeʻoua ʻene fou mai he ngaahi founga ko eni. Pea ʻoku sio ko ē kiate au, pea vakai kiate au, pea mo ʻeku moʻui fakafoʻituitui, ʻe ʻikai ke ʻilo ko e tangata lelei au ia pe kuo u mateuteu ke fai e ngāue ʻa e ʻEiki pe matatali ʻa hono puleʻanga, ʻo kapau ʻe ʻikai ke u fou kotoa mai he ngaahi meʻangāue kotoa ko eni. Mahalo pē taimi lahi ʻoku ou manu, mahalo pē taimi lahi ʻoku ou lāunga, ka ʻi he taimi ʻoku mahino ai kiate au ʻa e founga ko eni hono ʻilo e koula haohaoa, pea toki mahino leva kiate au, tā, ko e ngaahi meʻa kotoa pē eni ia kuo pau ke u fou mai ai, kae toki lava ke tala pe ko ha tangata Kalisitiane lelei au, hoa mo taau mo feʻunga pea mo e puleʻanga ʻo e ʻOtua. Mahalo ko e kiʻi meʻa pē ia ʻoku ou ako pē mei he lēsoni ko ia kuo tau situʻa pē mei ai ʻe Viliami. Mālō. ʻĒmeni. Fakamālō lahi ki he faifekau ʻi he vahevahe fakaʻofoʻofa. Pea ʻoku ou fakamālō lahi kiate koe Viliami, ʻa e poto lelei ke tataki kimaua he polokalama ko eni. Fiefia he kau fakataha pea mo koe ʻi he houa ni. Kole pē muʻa ke u hūfanga ai pē he ngaahi fakatapu angamaheni atu pea mei he ako folofola ʻo e houa ko eni. Kae ʻatā moʻoku ʻa e faingamālie ke kau atu ki he talatalanoaʻi ʻo e lēsoni ʻo e uike ni. Ko e hā ha konga ʻo e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi, pe ko e ʻoku ou mahuʻingaʻia ai? Tuku pē muʻa ke u lau atu e veesi 10, vahe 12, tohi ʻa 2 Kolinitō, pehē hono lau: Ko ia, ʻoku ou fiemālie ai ʻi he ngaahi vaivai. Tuku pē ke u ngata ai. Ko ia ʻoku ou fiemālie ai ʻi he ngaahi vaivai. Ko hai ʻoku fiemālie he vaivai? Ko hai ʻoku fiemālie he foʻi? Hanga he ʻaposetolo ʻo tala mai, ko ia ai ʻoku ou fiemālie ai ʻi he ngaahi vaivai, ʻi he ngaahi manuki, mo e ngaahi masiva, mo e ngaahi fakatanga, mo e ngaahi mamahi. ʻAmusia e ʻaposetolo ia kuo aʻu ki he lēvolo ko ia. ʻĒmeni. Teʻeki ai vavevavea ke u ofiofi atu au ai. Ko e tuʻunga e moʻui totonu ke tau aʻu ki ai. Ke tau lava pē ʻo fiemālie ʻi he vaivai. Ko e taimi ʻoku tau fiemālie he vaivai, pea fakaʻosi leva e veesi, he kau ka vaivai ʻoku ou toki mālohi. ʻĒmeni. Tautolu, faʻahinga tangata, tau mai, tau atu. Haʻaki mai, haʻaki atu. Pāʻi mai kouʻahe koe, hapoʻi atu puliki koe. Ke tau lava ʻo fiemālie pē he vaivai. Ko e ngaahi lēsoni ko eni ʻoku ou fakalaka atu ai. Hangehangē pē ʻoku pehē mai he lēsoni kiate au, fuʻu lahi e fakamālohi, fuʻu lahi e fakatoʻa, feinga ke ke fiemālie ʻi he vaivai, kae toki eʻa ʻa e mālohi ʻa ʻAtonai. Ko e konga ia e lēsoni ʻo e uike kuo ʻosi ʻoku ou māfana ai. Mālō lahi, Viliami. Fakamālō atu ongo tangata ʻi he fakamanatu mai ʻetau lēsoni kuo ʻosi. Ko ʻetau lēsoni ki he uike ni, lēsoni hono tolu, ʻoku pehē ko e pununga ʻo e manupuna. Ko e pununga ʻo e manupuna. Ko e veesi tefito ʻoku huluhulu mei ai e fakakaukau, toʻo ia mei he tohi ko ena ʻa 1 Pita, vahe 1, pea veesi hono 6, ʻoku pehē hono fakalea: ʻA ia ʻoku mou fiefia lahi ai, ka ko eni ʻi he ʻaho siʻi pē, ʻi heʻene ʻaonga ke pehē, ʻoku mou mafasia ʻi he ngaahi ʻahiʻahi lahi. ʻOku ou tui ko e, pea ʻoku ʻomai ʻe he talateu ʻo e lēsoni, ʻo e lēsoni tolu. ʻOku ne ʻomai kiate kitautolu ha kiʻi talanoa ki he manupuna. Ka tuku pē foʻi manupuna ko eni ʻi tuʻa ʻi he maama, ka ʻoku fiemaʻu ʻe he tangata pule ha foʻi hiva ke ʻilo ʻe he manupuna ko ia. Heʻikai ke maʻu he manupuna ia e foʻi hiva ko ia ʻi he taimi ko ē ʻoku nofo ai ʻi tuʻa ʻi he maama. ʻUhinga he toe fanongo ia ki he ngaahi hiva kehekehe. ʻA ia te ne maʻu ʻe ia foʻi kupu pē taha. Pea hiva mai leva e foʻi manupuna kehe ia, ʻi he foʻi, heʻikai ke maʻu ia. Kae ʻoua leva pē kuo hanga ʻe he tauhi ʻo ʻufiʻufiʻi, fakapūlouʻi ʻaki ʻa e foʻi manupuna ko eni, e bird cage ko eni, ʻaki ha fuʻu tupenu. Pea ʻave ia ki ha feituʻu fakapoʻuli. Pea ne hanga leva ʻo tā atu e foʻi hiva ko eni, ʻoku fiemaʻu ʻi he tangata ke ne hanga ʻo hivaʻi mai. Pea ʻi heʻene toutou tā ko ia e foʻi hiva, maʻu leva he manupuna ʻa e foʻi tune lelei, pe ko e foʻi ongo ʻo e foʻi hiva mei muʻa ki mui. Pea ko e taimi ko ia ʻoku ne maʻu ai, pea toʻo leva e fuʻu tupenu mei ai, pea ʻave foʻi manupuna ko ē ki he maama, tatau ai pē ha ngaahi hiva kehe ia, kuo ne ʻosi maʻu ʻe ia ʻa e foʻi hiva ʻoku fakaʻamu ʻa hono tauhi ke ne hiva ʻaki. Fakamanatu mai kiate kitautolu, fēfē kitautolu? ʻOku tau nofo ʻi tuʻa, pea tau fanongo ki he ngaahi hiva kehekehe. Ka ʻoku ʻi ai e hiva ʻoku fiemaʻu ʻe he tangata ʻoku ne hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ke tau ako, ke tau maʻuloto. ʻOku ke maʻu nai foʻi hiva ko ia, ʻoku ou maʻu nai foʻi hiva ko ia, pe tau hangē pē ko e foʻi manupuna ko eni ʻi he maama ʻi he ʻuluaki. Tuku pē tautolu ʻi tuʻa, pea haʻu e ngaahi hiva kehekehe, pea tau hoko mole ai. Manatuʻi maʻu pē. Ko e tangata ko eni ʻoku ne hanga ʻo fakapūlouʻi, ʻo ʻave foʻi manupuna ko eni ki he poʻuli. Ko e pule ia. Taimi lahi, ʻoku tau fakakaukau, ko Sētane pē ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ʻahiʻahi kiate kitautolu. ʻOku tau nofo nai pea tau fakakaukau, ʻoku hanga ʻe he ʻOtua ʻo fakaʻatā e ngaahi ʻahiʻahi ke hoko mai kiate kitautolu. Heiʻilo naʻa hoko ia ko ha lelei ʻi he kahaʻu ki heʻetau moʻui. ʻOku ou tui ko e kiʻi ʻilo vaivai pē ia ʻi he tāteu ʻo e lēsoni mālie ko eni. Pea ʻoku ou ʻilo au te mo toki hanga ʻo fakaloloto mai e fakakaukau ko eni. Ka ko e anga ia ʻo e fakakaukau kuo ʻomai ʻe he tāteu ʻo e lēsoni. Pea ko e pē mo e kiʻi fakakaukau ʻe taha. Hā nai ʻoku tau ō ʻo sio ʻi he lova hoosi, ʻoku ʻai e meʻa ia he mata e hoosi, ke ʻoua toe sio ki tafaʻaki. ʻI he taimi ko ē ʻoku lele ai, ʻoku lova ai. Kae sio hangatonu, ke ʻoua toe distract mai ʻi he tafaʻaki. ʻOku ou tui pē ʻoku ʻi ai hono ʻuhinga. Tatau tofu pē mo e foʻi manupuna ko eni. ʻOku ou tui ʻoku tonu ke ʻai ha meʻa hotau mata, ke tau sio ki muʻa. Ko ʻetau meʻalele, ko e foʻi sioʻata, sioʻata siʻisiʻi pē ʻoku ʻai ke tau sio ai ki mui. Ko e foʻi sioʻata lahi, ʻoku ʻai ke tau sio ai ki muʻa. Fuʻu lahi ʻetau sio ki mui ʻi he kiʻi sioʻata siʻisiʻi. Kae ngalo ʻia tautolu ʻa e fuʻu sioʻata lahi ke tau hanga atu ai ki muʻa. ʻOku ʻi ai. Mahalo ko e talateu vaivai pē ia ʻo ʻetau lēsoni, ka tau hoko atu ki he ʻaho Sunday. ʻAho Sunday ʻoku pehē hono fakalea, ki he fonua ʻo e talaʻofa ʻi he hala ʻoku ngata. The promised land via a dead end. ʻInoke Matoto, faifekau. Huluhulu e fakakaukau mei he tohi ko ia ʻEkisotosi vahe 14, veesi 1 ki hono 14. Ko e hā ʻa e ʻuhinga naʻe tataki ai ʻe he ʻOtua ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ki he Tahi Kulokula, ʻa e feituʻu ʻoku ʻikai ke toe lava ke nau hola meia Felo mo ʻene kautau? Kiʻi talatalanoa mai ange ai, faifekau ʻInoke Matoto. Viliami, mālō ʻaupito e ʻomi ʻa e talateu fakaʻofoʻofa e lēsoni, mahino pea fakamāfana haʻo talanoa mai ki he talateu. Ka ʻi ai tuku pē muʻa ke u fakalavelave atu ke tali ʻa e fehuʻi ʻoku ʻomi ʻi he pongipongi ni. tohi ko ia ʻEkisotosi, hangē ko ia naʻa ke lave ki ai. ʻE Viliami, hangē kiate au ʻi he ongo ʻo e fehuʻi, ʻoku ne ʻomai ha faʻahinga fakakaukau nekativi nai fekauʻaki pea mo e anga ʻa e tataki mo e tauhi ʻa e ʻOtua. Hono ʻomai ʻa e fehuʻi, pea fehuʻi mai, ko e hā nai ʻa e ʻuhinga naʻe hanga ai ʻe he ʻOtua ʻo tataki ʻene fānau ki he Tahi Kulokula. Pea haʻi mai pē ʻi he fakakaukau ko eni ʻo pehē mai, ʻa e feituʻu ʻoku ʻikai ke nau toe lava kalo pē mei ai, meia Felo pea mo ʻene kau sōtia. Pea tuku pē muʻa ke u fakaofiofi pē, hangē ʻoku ʻomai e faʻahinga fakakaukau ke tau hanga ʻo fakafehuʻia. Ko e anga maheni pē nai eni e tataki ʻa e ʻOtua ʻoku fai ki heʻene kakai pea mo ʻene fānau. Ka tuku muʻa ke u fakaofiofi mai ke tali e fehuʻi ko eni, ko e fehuʻi ko ē ʻoku ou fie hanga ʻo ʻomai kiate kitautolu ke tau kamata mei ai he pongipongi ni. Ko e taimi ko ē naʻe ʻatā mai ai e fānau ʻa ʻIsileli pea mei he ngāue pōpula ko ia ʻi ʻIsipite. Ko hai naʻa ne hanga ʻo ʻomai ʻa kinautolu ki tuʻa? Ko Sihova ko e ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe ʻahiʻahiʻi ai ko ē ʻa e ngaahi malaʻia ko eni ko ē, tō ko eni ko ē ʻo uesia ai ko ē e kau ʻIsipite, kae hao holo pē ko ē e kau ʻIsileli, ko hai naʻa ne maluʻi kinautolu? Ko Sihova ko e ʻOtua. Ko e taimi ko ē naʻe tataki ai kinautolu ko ē ʻi he toafa, talamai ʻe he folofola pou ʻao ʻi he ʻaho pea pou maama pe ko e pou afi ʻi he poʻuli. Ko hai naʻa ne fai e ngāue kotoa ko eni? Ko Sihova ko e ʻOtua. Ka tuku muʻa ke u lau mai e kiʻi veesi, ʻene aʻu mai ko ē ki he veesi 2 mo e 3 pehē, tala ki he fānau ʻa ʻIsileli, ke nau afe ʻo ʻapitanga ʻi he ʻao ʻo Piheloti, ʻi he vahaʻa ʻo Mikitoli mo e tahi, ʻo hangatonu ki Peali-Sefoni, mo ʻapitanga ʻi he feangai mo ia ʻo ofi ki tahi. Koeʻuhi ʻe lea ʻa Felo ki he fānau ʻa ʻIsileli, kuo nau ʻefihia ʻi he fonua, kuo punisia ʻa kinautolu ʻe he toafa. Ko e ʻOtua tonu pē eni naʻe haʻana e folofola ko eni. Ko ia naʻe haʻana e fekau ke nau ō ʻo ʻefihia he feituʻu ko eni. ʻA ia ʻoku ʻuhinga e fehuʻi, hā nai e ʻuhinga, hangē ʻoku ongo nekativi nai ʻa e tataki ʻoku fai ko ē ʻe he ʻOtua ki heʻene fānau. ʻA ia ʻoku ʻomai ʻo mahino kiate kitautolu, ko ia pē naʻe haʻana e fekau ko eni. Veesi 10 ki he 12, pea ʻi he ʻunuʻunu ʻo ofi ʻa Felo, pea hanga hake e mata ʻo e fānau ʻa ʻIsileli pea vakai, ʻoku tuli ʻa kinautolu ʻe he kakai ʻIsipite. Naʻa nau manavahē lahi pea tangi kalanga e fānau ʻa ʻIsileli kia Sihova. Pea naʻa nau pehē kia Mōsese, naʻe ʻikai ha tanuʻanga ʻi ʻIsipite, kuo ke ʻomi ai kimautolu ke mau mate he toafa? Ko hono fakalea ʻe taha, meʻa ni ʻoku siʻisiʻi e ʻū fonua loto ʻIsipite, kuo ke ʻomi ai kimautolu, ʻo kimautolu ʻi he toafa. Ko e hā kuo ke fai ai ke fetuku mai kimautolu mei ʻIsipite? ʻIkai ko e lea eni naʻa mau tala kiate koe ʻi ʻIsipite ʻo pehē, tuku ai pē ʻa kimautolu koeʻuhi ke mau tauhi ʻa e kakai ʻIsipite? He naʻe tāne lelei lahi ʻemau tauhi e kakai ʻIsipite ʻi heʻemau mate ʻi he toafa. Te u toe fakaongo e fehuʻi. ʻI heʻene mahino kiate kitautolu e lēsoni ʻuluaki pea mo e lēsoni hono ua. Kapau ko e ʻOtua ko e tauhi sipi lelei ia, ko e hā naʻa ne taki ai e fānau ʻa ʻIsileli ke nau ʻefihia ʻi he Tahi Kulokula? Tuku muʻa ke ʻomai e tali ʻuluaki ʻe Viliami ko Masunia, toketā ʻi he houa ko eni. Ko e meʻa ʻuluaki ko ē ke tau hanga ʻo mahinoʻi kaungā Kalisitiane pea mo e kāinga fanongo ʻi he houa ko eni. Ko e mamahi ko ia ʻoku ta fekuki pea fepaki pea mo ia, he ʻikai ke lahi ange mamahi ia ko ia ʻi he lelei mo e melie ʻoku tatali mai pē mei mui. ʻE ʻi ai e mamahi, ʻe ʻi ai e faingataʻaʻia. Ka tuku muʻa ke mahino kiate kitaua, ko e mamahi mo e faingataʻaʻia ʻoku fakataimi pē, he ʻikai ke faifai ange, pea lahi ange ia, pe hulu ange ia, ʻi he lelei mo e melie ʻoku tokateu ʻe he ʻOtua pea mei mui ai. Ko e ʻuluaki ia. Tuku muʻa ke toe hoko pē e talanoa, hanga fakatokangaʻi ʻi he Siosiua vahe 2, veesi 10 ki he 11, kuo nau aʻu mai eni, ko he kuo mau fanongo ki he fakamuʻomuʻa ʻe Sihova e ngaahi vai ʻo e tahi, Tahi Kulokula maʻamoutolu, ʻi hoʻomou haʻu mei ʻIsipite, pea mo ia ne mou fai ki he ongo tuʻi ko ia kau ʻAmoli. ʻA ia naʻa mou fakaʻauha ʻaupito, pea ʻi heʻemau ongoʻi leva, naʻe vaivai homau loto, pea naʻe ʻikai ʻaupito teʻi mālohi e tangata koeʻuhi ko kimoutolu. He ko Sihova ko homou ʻOtua, ko e ʻOtua ia ʻoku ʻi ʻolunga ʻi he langi, pea ʻi māmani ʻi lalo. Fakakaukau hono ua ē. Naʻe fai ʻe Sihova hono tataki kinautolu ke nau ʻefihia ʻi he Tahi Kulokula, ke ʻiloʻi ai ia ko Sihova ia ko e ʻOtua. ʻIkai ke ngata ai, aʻu e ongoongo sio ko ʻenau aʻu ko ē ki Selikō, kuo ʻosi talanoaʻi e talanoa ia ai. Ka ʻi hono anga, penefiti pē mei ai e fānau ʻa ʻIsileli. Ko kinautolu naʻe fai ko ē hono fakaʻapaʻapaʻi ko ē toenga, manavahē ki honau ʻOtua, fakaʻapaʻapaʻi hono kakai. Ko e ʻuhinga ia hono ua ʻoku ou fie ʻomai. ʻUhinga hono tolu ʻoku ou fie ʻomai, Viliami fakamolemole. ʻEkisotosi 14, veesi 13 pē ki he 14. Pea pehē ʻe Mōsese ki he kakai, ʻoua te mou manavahē, tuʻu fakalongolongo pē ʻo mamata ki he fakamoʻui ʻa Sihova, ʻa ia te ne fakahā kiate kimoutolu ʻi he ʻaho ni. He ko e kakai ʻIsipite ʻoku mou mamata ki ai ʻi he ʻaho ni, ʻe ʻikai te mou toe mamata ki ai ʻo lauikuonga. ʻE tau ʻa Sihova maʻamoutolu pea te mou fakalongo pē. ʻĒmeni. Tā ko e ngaahi ʻuhinga eni ia ʻoku tau fakafehuʻia ko e hā nai naʻe taki ai ʻe he ʻOtua ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ke nau ʻefihia heni. Toafa mei tafaʻaki ko e moʻunga mei he Tahi Kulokula mei muʻa, Felo mo ʻene kau sōtia mei mui. Tā ʻoku loloto ʻa e ʻuhinga ia naʻe fai ai ʻe Sihova ʻa e meʻa ni. ʻUluaki, he ʻikai ke lahi ange haʻata mamahi, kāinga fanongo, kāinga Kalisitiane, ʻi he lelei ʻoku ne hanga ʻo tokateu maʻa kitautolu. Hono ua, ʻiloʻi ʻa ia ko Sihova ko e ʻOtua, manavahē ʻa e ngaahi fonua kotoa pē mo e ngaahi puleʻanga kotoa pē, pea fakaʻapaʻapaʻi ai hono kakai, ko nautolu pē naʻa nau utu hono melie. Pea ko hono tolu, tā ko ʻenau siʻi hanu, naʻe ʻikai ke nau fai ha meʻa. Ko ʻenau tuʻu fakalongo pē ʻo mamata, kae tau ʻa Sihova maʻa kinautolu. Mahino ʻaupito e talanoa. Pea kapau ʻoku mahino eni kiate kitautolu, kāinga Kalisitiane, ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā e meʻa ka tau ka kei hanu ai heʻetau toutou ʻefihia ha feituʻu. Tau tuʻu pē ʻo mamata, kae tau ʻa Sihova, tā ko e ʻuhinga ia naʻa ne ʻomi au ke u ʻefihia he feituʻu ko eni. ʻOku ou fakaʻamu ʻoku mahino pē ʻa e tali e fehuʻi ʻe Viliami, pea mau toki fakaloloto mai ki ai ʻe Toketā ʻi he hoko atu ʻetau lēsoni. Mālō. Mālō. Faifekau. Toketā Sunia Fukofuka. Tohi ko ia ʻEkisotosi vahe 14, mei he veesi 31. Ko e hā e lēsoni naʻe ako ʻe he fānau ʻa ʻIsileli mei he fononga ko eni? Pea ko e hā ha lēsoni te tau lava ʻo ako mei ai? Mālō lahi ʻe Viliami ʻa e fehuʻi. Fakamālō atu ki he faifekau, ʻikai ke toe fakaloloto. Tali fakaʻofoʻofa ʻaupito, ʻaupito, ʻaupito tali. Fakamālō atu. Ko e hā e lēsoni naʻe ako ʻe he fānau ʻa ʻIsileli? Te u tuku pē ke ʻuluaki veesi, kae kamata atu mei he veesi 30. Naʻe pehē hono fakamoʻui ʻe Sihova ʻa ʻIsileli ʻi he ʻaho ko ia mei he nima ʻo e kakai ʻIsipite, pea naʻe mamata ʻa ʻIsileli ki he kakai mate ʻo ʻIsipite ʻi he matātahi. Veesi 31. Pea naʻe mamata ʻa ʻIsileli ki he ngaahi ngāue lahi ko ia, ʻa ia naʻe fai ʻe Sihova ki he kakai ʻIsipite, pea naʻe manavahē ʻa e kakai kia Sihova, ʻo tui kia Sihova mo ʻene tamaioʻeiki ko Mōsese. Fakaʻamu ange au, pe ko e hā e foʻi lea Tonga, ʻamusia ange au, ko e foʻi talanoa ko ia naʻe pehē ai pē ʻo aʻu ki he fakaʻosinga ʻo e fononga ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Tuku pē muʻa ke u kolosi kia Sīsū. Naʻe lea Sīsū, naʻe tō meiate ia he Kosipeli. Pehē Sīsū ʻi he tohi ʻa Sione vahe 20, mo e veesi hono 29. ʻOku monūʻia ʻa ia ʻoku ʻikai ke mamata ʻiate au, kae kei tui pē. Naʻe sio ʻa ʻIsileli ki he ngāue lahi ʻa Sihova naʻe fai, pea nau manavahē, pea nau tui, pea nau talangofua kia Mōsese. Pehē mai Sīsū, ʻoku monūʻia ʻa tautolu ʻi he ʻaho ni. ʻIkai ke tau sio tautolu ia ki he ngaahi meʻa naʻe fai ʻe Sihova maʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e fakaʻamu te tau lava ʻo hā? ʻO tui, taʻe toe veiveiua. Pea piki maʻu, puke maʻu ʻa e tui ko ia, Neongo ʻa e ngaahi ʻātakai ʻoku fakamusiaʻi kitautolu ai, koeʻuhi pē ko e huafa māʻoniʻoni ʻa Sihova naʻe ʻosi laveʻi ʻe he faifekau. ʻOku ou mālieʻia he fakakaukau ko eni, tānaki atu pē ki ai ʻa e lave ʻa e peni kaunanga. Pehē ʻe he kaunanga, taha ʻene ngaahi kupuʻi lea ʻoku tau ʻiloʻi kātoa pē, ʻoku tau anga maheni ki ai. Pehē ʻe he kaunanga, ko ʻetau kei manavahē pē ʻi he kahaʻu, ko e ngalo ʻia tautolu ʻa e ngaahi meʻa kuo hanga ʻe Sihova ʻo fai maʻatautolu ʻi he kuohili. Kuo ngalo ia he fānau ʻa ʻIsileli heʻenau tuʻu he Tahi Kulokula, ʻa e malaʻia ʻe 10 naʻe tō ʻi ʻIsipite. Kuo ngalo ia ʻia nautolu ʻa e pou afi ʻi he poʻuli, pea mo e pou ʻao ʻi he ʻaho. Kuo ngalo ia ʻia nautolu ʻa e tokotoko ʻa Mōsese. Teʻeki ke u mamata ʻi he kakai ngalongalo moʻoni. Ko e kiʻi taimi ai mo hono fakaanga e fānau ʻIsileli, pea u sio hifo kiate au, teʻeki ai ke u mamata he motuʻa ngalongalo moʻoni. Ko ʻetau aʻu pē ki he tuʻunga, ʻoku ʻikai ke tau toe ʻilo pe ʻe haʻu mei fē ʻa e hā ke totongi ʻaki ʻa e hā, ʻa ē ke fai ʻaki fatongia ko ē mo e hā fua, kamata ke tau ngulu mo lau, hangē ko e fānau ʻa ʻIsileli. ʻOku ou tui ko e taha ia e palopalema ʻatautolu faʻahinga ʻo e tangata, ko e spiritual amnesia. Ko e ngalo. Kuo ʻalu pē ʻātakai mo e ngaahi palopalema ʻoku hoko, ʻoku ne hanga ʻo kāsia ʻetau fakakaukau, pea ngalo ia ʻia tautolu ʻa e ngaahi fakaofo kuo hanga ʻe Sihova ʻo tanumaki ʻaki kuohili ʻetau moʻui, ʻo tau aʻusia ai ʻa e ʻaho ni. ʻOku ou tui ko ha lēsoni te tau lava toʻo pē ia mei heni. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ia ke tau mamata ki ha mana ʻa Sihova pea tau toki tui. ʻOku fiemaʻu pē ke tau fakamanatu, tau fakalaulauloto ki he ngaahi lelei kuo hanga ʻe Sihova ʻo tokonaki, pea ne hanga ʻo fakateunga ʻaki ʻetau moʻui ʻi he kuohili. Ko ʻetau manatuʻi pē ia, siʻisiʻi ke tau toe tui vaivai ʻi heʻetau hanga atu ki he ngaahi palopalema mo e ngaahi hā fua ʻoku hanga mai mei muʻa. Ko e lēsoni ia ʻoku ou toʻo mai mei ai, Viliami, ke tau fakakaukau ki ai. Mālō. Fakamālō atu. Pea mo pehē ki he toketā ʻi he Kātaki ē Viliami ʻo unmute mai hoʻo telefoni fakamolemole. Fakamālō atu ki he ngaahi fakakaukau kuo mou hanga ʻo tuku mai ʻi he houa ni, fakakaukau lelei, pea mālie, pea ke tau manatua pē, taimi ko ē ʻoku tau fili ai ke tau muimui ki he ʻOtua, heʻikai ke nofo noa ʻa Sētane. Kae manatu ʻi heʻetau fononga ko ia ʻi he ngaahi faingataʻa, ʻoku ʻikai ke tau tuēnoa, ʻoku tau fononga fakataha pē pea mo e ʻOtua. Tau aʻu mai ki he Mōnite, pehē hono fakalea, ko e vai kona. Ko e vai kona, pe ko e vai ʻoku tamala. Faifekau ʻInoke Matoto, huluhulu mei he tohi ko ia ʻEkisotosi vahe 15, veesi 22 ki hono 27, pea mo ʻEkisotosi vahe 17, veesi 1 ki hono 7. Ko e hā nai e ʻuhinga naʻe tataki ai ʻe he ʻOtua ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ki he toafa, ki ha feituʻu naʻe kona ai ʻa e vai, pea ʻave kinautolu ki he feituʻu ʻoku ʻikai pē ke maʻu ai ha vai, pea mo e lēsoni te tau ako mei ai. Faifekau. Mālō ē Viliami. ʻOku sio ki he fehuʻi ko eni ʻoku ʻikai ke fuʻu kehekehe fēfē pe mamaʻo pē mei he natula ko ia ʻo e fehuʻi ko ia ne tali ʻanenai ange. Kae kehe te u lau mai eni maʻatautolu. ʻEkisotosi 15, talanoa ʻuluaki, veesi 22 ki he 23. Pea naʻe ʻomi ʻe Mōsese ʻa ʻIsileli mei he Tahi Kulokula. Ko ʻenau mavahe mai pē mei he Tahi Kulokula. ʻOmi ʻe Mōsese ʻa kinautolu ʻa ʻIsileli mei he Tahi Kulokula, pea naʻa nau ʻalu atu ki he toafa Sua, pea naʻa nau fononga ʻi he ʻaho ʻe tolu ʻi he toafa, pea ʻikai ʻilo ha vai, pea ʻi heʻenau hoko ki Mala naʻe ʻikai te nau faʻa inu ʻa e vai ʻo Mala he naʻe kona, ko ia naʻe ui ai hono hingoa ko Mala. Ko ʻetau tuʻu ʻosi pē mei heʻetau fanongo ki he talanoa, pea mo e vahevahe ko ia ʻa e toketā, ki he natula moʻui ngalo ko ia naʻe ʻi he fānau ʻa ʻIsileli. ʻIkai mamaʻo ʻenau mamata ʻi he mana fakaofo naʻe fai ʻe he ʻOtua ʻi he Tahi Kulokula, talamai naʻa nau manavahē pea nau tui pea nau talangofua. Ko ʻenau aʻu talanoa ko eni, kuo ngalo kotoa e fānau ʻa ʻIsileli ia ʻa e meʻa ko ia naʻa nau toki mātā tonu mo fakamoʻoni ki ai. Pea nau hanu pea mo lāunga kia Mōsese. Hanu mo lāunga kia Mōsese, fakafehuʻia kia Mōsese, ko e hā nai e ʻuhinga ʻoku hoko ai e meʻa ko eni kiate kinautolu. Aʻu mai ko ē ki he talanoa ʻoku lēkooti he vahe 17, ko e meʻa tatau pē maka ko ē ʻi Holepi, folofola mai e ʻOtua, hanu ʻa Mōsese, ʻa e fānau ʻa ʻIsileli kia Mōsese, pea tangi ʻa Mōsese ki he ʻOtua, ʻomai ʻe he ʻOtua kia Mōsese e fekau ke fai. Te u kiʻi vahevahe pē muʻa e kiʻi talanoa ko eni. 2001, tutuku e ako lolotonga ʻeku taʻu ʻuluaki ia ko ē ako fakafaifekau ko ia ʻi he Fuʻu Tonu Motuʻa. Heka ai e vakapuna foki ki Tonga. Ko e taimi holiday, tutuku ko ē ako. Ko e taimi naʻa nau heka ai ʻi he vakapuna ko eni, taimi ia naʻe kei fakalele ko e Air Pacific. Ko e makasini naʻe ʻi muʻa ʻiate au he sea ko eni ko ē naʻa nau ʻi ai ʻi he vakapuna. ʻIkai ke u manako ke u lautohi, ʻo toʻo mai pē makasini ʻo siosio fakatātā pē. Ko e taimi naʻa nau fuofua toʻo mai makasini ko eni, Time Magazine. Ko e foʻi peesi ʻuluaki pē ko e kava ko eni ko e makasini ko eni. Manatuʻi ko e 2001 eni, ko e taʻu ia ko ē naʻe fakaʻauha ai ko ē ʻe he kau tau toitoi ko eni ko e ongo taua māhanga. ʻOku ʻasi e laʻitā ʻo e ongo taua māhanga pea mo e ʻiveni ko ia naʻe hoko. Pea ko e lea matalalahi ko ia naʻe ʻasi ai, ʻikai ke ngalo ia au mei he ʻaho ko eni naʻa ku sio ai ki he lea ko eni. Ko e lea ko ē naʻe ʻasi ai naʻe pehē ko e fehuʻi ko eni, "Where was God?" Naʻe ʻi fē ia nai ʻa e ʻOtua ʻi he hoko ʻa e meʻa ko eni? Pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻomai e fakakaukau ko eni, te u ʻomai e fehuʻi tatau, naʻe ʻi fē ia nai ʻa e ʻOtua ʻi he tangi mo e hanu mo e lāunga ʻa e fānau ʻa ʻIsileli? Fakakaukau ʻe taha ʻe haʻu. Meʻa ni naʻa nau hēhē holo pē toafa ʻo nau aʻu ki he vai ko eni ko Mala, pea nau aʻu ki he feituʻu ko eni ko ē ʻikai ke ʻi ai ha vai ai. Mahino kiate kitautolu, naʻe tataki ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻi he ʻaho, ʻi he pou ʻao, mo e pou maama, ʻi he pō kotoa pē. Ko ʻenau end up ko ē ʻi he vai ʻo Mala, ko e tataki pē nautolu ʻe he ʻOtua, naʻe ʻikai ko ha accident ia ke pehē naʻa nau hēhē holo pē, pea ʻoku vale pē ʻenau end up nautolu ia heni. Ko e kiʻi talanoa ko ia naʻa ke lave ki ai ʻanenai ʻi he talateu ʻe Viliami. Fekauʻaki ko ē pea mo e kiʻi manupuna. Ko hai naʻa ne fai hono fakapūlouʻi e kiʻi ʻā manupuna? Ko hai naʻa ne ʻai ke fakapoʻuli? Ko e ʻOtua, ko e tangata tauhi pē. Ko e ʻOtua pē naʻa ne tataki ʻa ʻene fānau ki he feituʻu ko eni. Pea ʻomai leva ko ʻomai e kiʻi fakakaukau, he ko e meimei ko e fehuʻi ia ʻoku tupulaki e fakakaukau pē ʻa e Kalisitiane kotoa pē, ʻoku ʻi fē ia nai e ʻOtua ʻi he taimi ʻoku faingataʻaʻia? ʻOku ʻi fē ia nai e ʻOtua ʻi he taimi ʻoku mamahi ai? Kae hoko atu e talanoa. ʻIkai e fakaʻosinga mālie pē ʻo e ongo talanoa lōua ko eni. Naʻe fakaiku e vai ko Mala ko e vai melie. Pea ko e feituʻu ko eni ko ē naʻe ʻikai ke ʻi ai ha vai ai ʻi he fuʻu loto toafa mo e maka pē naʻe fekau ke taaʻi ʻaki hono tokotoko, pea tafe mai e vai pea inu pē mei ai e fānau ʻa ʻIsileli. ʻOku ʻi ai e kiʻi hiva ʻoku ou manako, kiʻi hiva motuʻa pē lolotonga ko ia ko e pehē hono fakapālangi, "He was there all the time." ʻI he veesi ʻuluaki, kupu pehē, mei he taimi ki he taimi, ʻeku fekumi ke u maʻu ha melino ʻi he fakapoʻuli tuʻu ʻo hoku loto. Pea kamata ke u hanga ʻo tukuakiʻi ʻa māmani mo e ngaahi meʻa kehekehe ʻoku ʻi ai e fonongaʻanga, ʻo moʻua ai, kae ʻikai ke u hanga ʻe au ʻo fakatokangaʻi, tā ʻoku ʻi ai pē ʻa e ʻEiki, ʻoku tatali pē ʻa e ʻEiki ke ne toʻo ʻeku angahala. Kau fepoʻikina pē au ia he ngaahi meʻa kehekehe. ʻĒmeni. Pea ko ʻene aʻu ko ē ki he kiʻi veesi ko ē tau, "Waiting patiently in line." Ko e haʻu e ʻOtua ia fakakau ia he laine mai ia tali mai ke aʻu mai ʻo fai hoku fakamoʻui. He ʻoku ʻi ai e ʻū meʻa kehekehe ia ʻi muʻa ʻoku ou prioritize ʻe au ʻeku moʻui. Fakaʻofa. Fakaʻofa e moʻui. Tatali e ʻEiki. Maʻu taua e angahala. Mālō ko ia pē fai lēsoni. ʻĒmeni. Fakafetaʻi faifekau e koloa. Mālie ʻaupito e tali. Toketā Sunia Fukuoka. Huluhulu mei he tohi ko ia ʻa ʻEkisotosi vahe 17, pea mo e veesi hono 7. Naʻe ʻi ai e fehuʻi naʻe fai ʻe he fānau ʻa ʻIsileli kia Sihova. Ko e hā e fehuʻi ko ia, pea ko e hā e lēsoni te tau ako mei ai? Fakamālō lahi atu e Viliami ki he fehuʻi pea fakamālō atu faifekau ʻa e fakamanatu mai hiva ka maʻa e pōpoaki ʻo e hiva. Kei tatali pē ʻEiki kia tautolu. Fakamālō atu, ʻoku māfana ʻo vahevahe faifekau. Tuku ke u lau atu ʻa e vahe pea mo e veesi, vahe 17, tohi ʻa ʻEkisotosi, ʻo e veesi hono 7. Pea ne ui hono hingoa ʻo e potu ko ia ko Masa mo Melipa, ko e meʻa ʻi he lea fakamamahi ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, pea ko e meʻa ʻi heʻenau ʻahiʻahi kovi kia Sihova, ʻi heʻenau pehē, ʻOku ʻiate kitautolu ʻa Sihova pe ʻikai? Ko e ʻahiʻahi kovi. ʻOku ʻiate kitautolu ʻa Sihova pe ʻikai? Ko e fehuʻi ʻoku ou tui pē ʻoku haʻu pea mei he mata ʻoku kui. Mālie maʻu pē. Toki kui pē ʻa Samisoni, pea ʻā e mata ʻo Samisoni ʻo ʻilo ʻoku ʻia Sihova. Toki kui pē ʻa Saula ko e ʻaposetolo, pea toki ʻā hono mata ʻo ʻilo ʻoku ʻi ai ʻa Sihova. Manatu ki he taimi naʻe ʻunuʻunu mai e kau tau ʻa ʻAsilia ʻo fāʻofua he kiʻi kolo naʻe nofo ai ko e, haʻohaʻo hifo e kiʻi kolo naʻe nofo ai e palōfita ko ʻIlaisa. Pea sio ʻa e tangata sevāniti ʻa e palōfita ʻo ne sio. Sio pē ki he kau tau ʻenau tuʻu. Pea pehē ʻe he sevāniti ki he palōfita, Sio ki hē. Mamata ki hē. Pea manavahē, pea ilifia, pea loto siʻi, pea loto foʻi, ʻoku ou tui pē ʻoku hangē pē ko e fānau ʻa ʻIsileli. Pea lotu ʻa e palōfita, ʻEiki, fakaʻā hono mata ke sio ʻoku tokolahi ange ʻa kinautolu ʻoku tuʻu fakataha pea mo au ʻiate kinautolu ʻoku nau ʻātakai ai. Ko e kui, nau lave ki ai ʻanenai. Kui, ko e mata pē ʻoku kui, ʻikai ke toe lava ia ʻo sio ʻo aʻu kia Sihova. Tuku ke u haʻu ʻo fusi mai e fakakaukau ki ha talanoa ʻe taha. Maʻake vahe 4, veesi 35, ʻo lele ki he veesi 42. Lolotonga tō ʻa e afā, pea ko e kau ākonga eni, ʻikai ke toe ha liu hono ohu mo ha faʻahinga founga hono feingaʻi ʻaki ʻa e vaka ke tau fonua. Ka naʻe ʻafio pē ʻa Sīsū Kalaisi ʻi he taumuli ʻo e vaka, fakatatau ki he lau ʻa e potu tohi naʻe mohe. Pea tuʻu atu ʻa e kau ākonga ʻo fafangu ʻa Sīsū, pea tuʻu hake ʻa Sīsū ʻo hangē pē ko e lave ki ai ʻa e faifekau, ʻo fakaiku lelei ʻa e talanoa. Naʻe melie ʻa e vai ko ē ʻoku mala, pea naʻe ʻi ai ʻa e vai ʻi he feituʻu ʻoku lalo. ʻO hangē pē ko eni naʻe nonga mo tofuki e tahi. Pea ko e tuai pē nonga mo tofuki e tahi, pea tafoki pē leva ʻa Sīsū ʻo ngaohiʻi e kau ākonga, ʻO fē koā hoʻomou tui? ʻOku fele ngaahi fehuʻi ʻoku haʻu mei heni. Ko e taha eni ngaahi fehuʻi. Meʻa ni naʻe hala ʻa e fānau ʻa ʻIsileli ʻenau tangi kia Sihova ko e ʻikai ke ʻi ai ha vai ʻoku melie ke nau inu. Meʻa ni nai naʻe hala ʻa e kau ākonga ʻi he taimi naʻe tō ai e afā, ke fafangu ʻa Sīsū ke tuʻu ki ʻolunga, ke fakanonga ʻa e tahi. Is it wrong ke tau lele ʻo kaila kia Sihova he taimi ʻoku tō ai e faingataʻa? ʻOku ʻi ai ha fehālaaki ai? Pea ko e tali ʻikai, tau ʻosi talanoa ki ai. Ko e taha ʻa e ʻuhinga ʻoku tō ai e faingataʻa ke tau lava ʻo tangi kia Sihova. Praise the Lord, ʻoku tau lava tangi kia Sihova. Ka ʻoku kehe pē ʻa e fakafōtunga ʻa e tangi, he ʻoku hanga he fakafōtunga ʻa e tangi ʻo tala ko e hā e meʻa ʻoku faʻo ʻi he loto ai. Taimi naʻe ʻai ai ke tataki atu e foʻi toko tolu, ko e ngaahi kaungāmeʻa ʻa Taniela ke lī ki he afi, ka ko ʻenau lea, ʻE tuʻi Nepukanesa, ko e ʻOtua ʻoku mau tui mo lotu ki ai, te ne lava pē ʻe ia ʻo fakahaofi kimautolu mei he afi ko ena. Taha ia fakafōtunga. Ka neongo pē, te ke lī kimautolu ki he afi, ka ʻikai ke ne hanga ʻo fakamoʻui kimautolu, he ʻikai ke mau punou mautolu ki ai. Ko e taha ia fakafōtunga he taimi ʻo e faingataʻa. Fanongo ki he lea ʻa e fānau ʻa ʻIsileli. Ko e lea ʻa e fānau ʻa ʻIsileli, ʻoku ʻiate kitautolu nai ʻa Sihova, pe ʻikai? Ko e taha ia fakafōtunga. Fanongo ki he fakafōtunga ʻa e kau ākonga. Carest thou not that we perish? Ko e fakafōtunga ia. Ko hono fakalea fakatonga, ʻe ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ke tokangaʻi te tau mate? Carest thou not? ʻIkai ke fafangu, ʻEiki, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha vai, mai muʻa ha vai ke mau inu. That's it. Tala kia Sihova. ʻEiki, ʻoku ʻi ai e matangi ʻoku tō, fakanonga muʻa e matangi, tala kia Sihova. ʻOua toe tānaki atu ki ai, ʻoku ke ʻi heni koā pe ʻikai. ʻOua toe tānaki atu ki ai, ʻoku ke tokangaekina mai koā au pe ʻikai. My Jesus loves me. ʻOku tokanga ʻa Sīsū kiate koe, ʻoku tokanga mai kiate au, pehē he himi. Does Jesus care? Pea toe tali mai pē he himi, oh yes, he cares. Ko e taha e taimi ʻoku ou fehangahangai ai mo e fānau ako, taimi ʻoku hoko ai ʻa e ʻū fana ko eni tau sio pea tō mai e fehuʻi. ʻOku ʻi fē nai ʻa Sīsū he hoko e ngaahi fakatamaki ko ē? ʻUluaki meʻa pē ʻoku ou lea ki ai mo e fānau ako, taimi ʻuluaki pē ko ē, ʻoku ke lava nai ʻo tala mai ʻoku ʻofaʻi koe ʻe Sīsū? You have to answer that question first. Kapau mahino ʻoku ʻofaʻi koe ʻe Sīsū, pea ʻoku ke tui ʻoku ʻofaʻi koe ʻe Sīsū, pea tau lava leva ʻo talanoa ki he ngaahi meʻa kehekehe ʻoku hoko he feinga ʻa Sīsū ʻi heʻene ʻofa ke fakanaunau hoʻo moʻui ʻi he faingataʻa. Until you settle the fundamental question, ʻoku tokanga nai ʻa Sīsū kiate au, ʻoku ʻofa nai ʻa Sīsū kiate au, ʻoku ʻi heni nai ʻa Sīsū pea mo au, pea kapau ko e tali ko e ʻio, pea faingofua leva e talatalanoa ʻi he ngaahi meʻa ʻoku faingataʻa. Kapau leva ko e tali ia ko e ʻikai, ʻe faingataʻa ke ta mahinoʻi ʻe taua ko e hā e ʻuhinga ʻoku tō mai ai e faingataʻa ki he moʻui. Kātaki pē ʻoku ou kiʻi māfana he vahevahe, ʻoku ou fakamālō atu ʻi he fehuʻi. Pehē ʻe he palōfita ko ʻĪsaia ki he fakaʻosi vahe 40 veesi 25, 27 ki he 27, toki lau atu pē ʻe koe, ʻoku ʻikai fufū ho hala meia Sihova, ʻoku ʻikai pulia hoʻo ʻalunga meiate ia. Ko ia ai ʻi he taimi ʻo e faingataʻa, ʻoua naʻa ngalo, ʻiloʻi ʻe Sihova ʻa e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai, ʻa e faingataʻa ʻoku ke feʻao mo ia, and he's right there with you ʻi he taimi ʻo e faingataʻa. Mālō. Fakamālō atu, Sunia, pea pehē ki he faifekau, ʻi he tānaki fakamāfana kuo mo akonekina ʻaki ʻa kitautolu ʻi he lēsoni ʻo e uike ni. Tau hiki mai ki he ʻaho Tūsite, ko e fekihiaki lahi ʻi he toafa. The Great Controversy in the Desert. Faifekau ʻInoke Matoto. Luke vahe 4 mo e veesi 3 ki hono 13. Talanoa mai ange ki hono ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū ʻi he toafa, mo e lēsoni ʻoku tau lava ʻo ako mei ai. Mālō faifekau. Mālō ʻaupito ʻe Viliami, kimuʻa pē ke u hoko atu ʻi he tali ʻo e fehuʻi, ʻoku ou ongoʻi fiefia pē ʻi heʻetau fevahevaheʻaki, pea fakamālō atu ki he toketā, ngaahi vahevahe fakamāfana, kae ʻumaʻā ʻe Viliami tataki ʻo e lēsoni, pea ʻoku ou tui ko ʻetau lotu pē ia ʻe hoko atu ʻa e talanoa ʻoku fai, ke kei faiako pē ʻa e Laumālie, ka tau kei muimui pē ʻi he tataki ʻoku ne fai. Ke foki mai ki he fehuʻi ke hanga ʻo ʻomai, ko e kamataʻanga pē eni e ngāue ko ē ʻa Sīsū. Pea talamai ʻe he talanoa ko e hili ange pē eni ʻene papitaiso, pea kuo fonu ia ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, ʻo aʻu mai ki he veesi ko ia hono 2, pea ʻahiʻahiʻi ia, ʻahiʻahiʻi ia ʻe he tēvolo. Hili ange hono tataki ʻe he Laumālie ki he toafa. ʻOku ʻikai ke u hanga ʻe au ia ʻo fakapapauʻi pe ko e purpose pē eni ʻo e meʻa naʻe hoko, he ʻoku ngata veesi ia, veesi ʻuluaki, tataki ʻe he Laumālie ʻa Sīsū ki he toafa, pea toki hoko atu ia ʻi he veesi hono 2, pea ʻahiʻahiʻi ia ʻe he tēvolo. Naʻe ʻafioʻi nai ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni e meʻa ʻe hoko? Mahalo pē ko e fehuʻi ke tali. Kae kehe, ʻomai ʻa e toʻo konga lalahi pē talanoa mahino kiate kitautolu ʻi he veesi ko ia hono 3, hū mai e tēvolo pea ne fai e fehuʻi ko eni, kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua, liliu e maka ni ko e mā. He naʻa ne hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e vaivaiʻanga ʻo Sīsū ʻi he taimi ko eni. ʻOku ou tui ko e meʻa pē eni ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi, ko e hū mai ko ia ʻa e tēvolo mo ʻene ʻahiʻahi, te ne kumi ʻetau weakest point. Te ne kumi hotau vaivaiʻanga, pea ko ia te ne tuki mai ai, fai mai ai ʻene ʻahiʻahi. Kae kehe, tali ko ia ʻa Sīsū, kuo tohi, ʻe ʻikai moʻui e tangata ʻi he mā pē ka ʻi he folofola kotoa pē ʻa e ʻOtua. Hoko atu ko ia ʻi he veesi ko ia hono 5, ʻave ia ki ha moʻunga māʻolunga, fakahā kotoa ʻa e ngaahi fonua kiate ia. Pea aʻu ki he veesi ko hono, pea ne ʻoange, pea mo e tauhele ko eni, ʻo kapau te ke hū kiate au ʻe ʻoʻou kotoa pē ia. Veesi 8, tali ʻe Sīsū, Sētane, ke ke ʻalu ki hoku tuʻa, he kuo tohi, ke ke hū kia Sihova ko ho ʻOtua, pea ko ia pē ke ke tauhi. Aʻu ki he veesi ko ia hono 9, naʻe hoko mai eni e fononga ki Selusalema, tuʻa falelotu lahi, fai pea mo e ʻahiʻahi fakaʻosi ke ne fakatō ia ki lalo, telia ʻe hapai ia ʻe heʻene kau ʻāngelo, pea tali ʻe Sīsū, ʻoua te ke ʻahiʻahi kia Sihova ko ho ʻOtua. Ko e fakakaukau ʻoku ʻomai heni ʻe Viliami, kae ʻumaʻā ʻa e toketā, kae ʻumaʻā kau ako lēsoni, kae ʻumaʻā Kalisitiane. ʻI he tohi ko ia Hepelū vahe 5 pea mo e veesi ko ia hono 7, ʻikai ke u hanga fakapapauʻi pe ʻoku laveʻi eni ʻe he ngaahi kosipeli. Ka ʻi he tohi ko ia Hepelū vahe 5 veesi 7 pea hono fakalea, ʻa ia ʻi he ngaahi ʻaho ʻo hono sino, kuo ne ʻohake ʻa e hū mo e kole tāumaʻu, fakataha mo e tangi mālohi mo e loʻimata, kiate ia naʻe faʻa fai ke fakamoʻui ia mei he mate, pea naʻe ongoʻi ia ʻi he meʻa naʻe manavahē ia ki ai. Ke fakalea mahino kiate kitautolu, naʻe ʻikai ko e ʻahiʻahi pē eni ʻo Sīsū ʻa eni ʻoku record ko eni hono ʻahiʻahi ʻi he toafa. Throughout his life, ʻi heʻene ministry, naʻe ʻikai ke toe ha ngaahi ʻahiʻahi kehekehe naʻe fekuki pea mo Sīsū. Pea ke toe mahino kiate kitautolu, kikite ʻa e palōfita ko ʻĪsaia, 53 veesi 3 ki he 5, ʻoku fehiʻanekina ia pea liʻaki ʻe he tangata, ko e tangata ʻo e ngaahi mamahi. Ko e tangata ʻo e ngaahi mamahi. Pea mahino kiate kitautolu ia, ʻoku lahi e ngaahi meʻa ia ʻoku ʻikai ke lēkooti ia ʻi he kosipeli pe ko e folofola, talanoa ko ē ki ai ko e Hepelū. Pea maheni ai ia mo e loto mamahi. ʻA ia ko ʻene pehē mai pē maheni mo e loto mamahi. ʻIkai ke ʻilo pe ʻoku mamahi ʻa e ʻEiki. Maheni ia mo e mamahi. Pea hangē naʻa tau fufū hotau mata meiate ia. Kuo manuki ia. Pea naʻe ʻikai ke tau tokanga kiate ia. Ko e moʻoni kuo ne toʻo kiate ia ʻetau ngaahi vaivai, ʻo ne fua ʻetau ngaahi mamahi. Ka naʻa tau mahalo kuo tautea mo taaʻi ia mei he ʻOtua, pea mamahiʻia ia. Ka naʻe lavea ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi angahala, naʻe fakavolua ia koeʻuhi ko ʻetau ngaahi hia, naʻe ʻiate ia tautea koeʻuhi ke tau fiemālie, pea ʻi hono ngaahi taau tau moʻui ai. There's many. Lahi ange ia e talanoa ʻahiʻahi ko eni ko ē naʻe ʻave ia ki he toafa ke ʻahiʻahi. Mamahi pea kapau tau tō mo humu fakaʻaho pē, ʻoku mamahi fakaʻaho pē ʻa e ʻEiki. Pea kapau naʻe fou ia kotoa ʻi he ngaahi mamahi ko eni, kau Kalisitiane, hā e meʻa ʻoku ta siʻi hanu ai ʻeta mamahi tuʻo taha, tuʻo ua, tuʻo tolu. Tau ongoʻi faingataʻaʻia. Hoko atu ia ʻĪsaia 53 pē, veesi 7 ki he 10, naʻe fakamālohia ia pea naʻe mamahi ia. Ko e talanoa ko eni hono toutou laveʻi ʻene mamahi. Pea u ongoʻi ʻe au, ko ʻeku kiʻi mamahi, ko e kiʻi meʻa ko ē, ʻoku ʻikai ke u ʻilo pe ko e hā ʻoku mamahiʻia, kiʻi meʻa siʻisiʻi ko ē ʻoku ʻikai ke toe ha meʻa ʻe mamahi ai. Lauʻi, tukuhifoʻi, ʻikai ke poupou. ʻA e meʻa kotoa ko eni, ʻoku ou ongoʻi au ʻoku ou loto foʻi ʻa e mahe ngāue. Kae fēfē ʻEiki ia? Pea, te u ʻomai pē muʻa e ngaahi poini ko eni, ʻe Viliami, te tau ako pē mei ai. Naʻe mamahi ʻa e ʻEiki, he ko hono naʻe fai, naʻa ne fepaki pē mo e ʻahiʻahi ko eni, Ko hono ʻuhinga, ko e misiona ngāue ko ia naʻe haʻu ai ki māmani. Kapau pē ʻoku ta tangutu kaungā ako lēsoni pea ta fakatokangaʻi, siʻi folofola tama no taʻeʻahiʻahiʻi au, vakaiʻi hoʻo misiona ngāue, naʻa ko e misiona ia ʻoku felāpasi pē ia pea mo e misiona ko ē ʻa e tēvolo. Ka ko e ʻuhinga naʻe ʻahiʻahiʻi ai ʻe he tēvolo ia ʻEiki, ʻuluaki, ko ʻene misiona ngāue, ke fakamoʻui e faʻahinga ʻo e tangata, fepaki lahi ʻaupito ia pea mo e tēvolo. Poini hono ua, ngaahi tali ko ē ʻa Sīsū, tali kotoa pē ʻa Sīsū mei he folofola kuo tohi. ʻOku fēfē nai ʻeta tuʻunga falala heʻene talaʻofa? ʻOku fēfē nai ʻeta tuʻunga falala ki heʻene folofola? Pea ko hono tolu, ko e meʻa ke ta hanga ʻo fakatokangaʻi, kaungā Kalisitiane, kau ta mamahi, hangē ko e lave ko ē ʻanenai, ko e konga ia e moʻui, ʻa e lēsoni kuo ʻosi, ko e konga ia e moʻui ʻa e Kalisitiane, ʻoua ʻe ofo, ʻoua ʻe ʻohovale. ʻIkai ko ha meʻa foʻou ia. Ka ʻoku kehekehe eni heni. ʻOku kehe pē ʻeta mamahi ʻi he ʻEiki, ʻi heʻeta mamahi ʻeta fili pē ko ē ʻa kitaua. Pea kapau leva kuo ta tō mo humu ʻi he ʻahiʻahi, pea ta hanga ʻo ʻiloʻi, that's why we have a Savior. Ko e ʻuhinga ʻoku ʻi ai e ʻEiki, ke mahino ʻeta fakafalala ʻi ai hangē naʻe lave ki ai e toketā ʻanenai. Ta ʻiloʻi pē ʻoku ʻi ai. Ko e ngaahi meʻa eni ke ta toe fakafehuʻia, ʻoku ʻi ai, ʻoku ʻi fē ia nai e ʻEiki. ʻOku ʻi ai nai ha ʻOtua. Ko e meʻa pē ke ta hanga ʻo ʻiloʻi, ko e taimi tofu pē eni ʻoku ta fiemaʻu ai ia ke ne tokoniʻi ʻa kitaua. Fakaʻamu pē ʻoku mahino pē e talanoa ki he konga ko ia, ʻe Viliami, kae toki hoko atu ha fakaloloto mo ha tānaki mai mei ai meiate koe, kae ʻumaʻā e toketā. Mālō. Fakafetaʻi, fakafetaʻi maʻu koloa. Toketā Sunia Fukofuka, tohi ko ē ʻa Luke vahe 4, veesi 1 pea mo e 2. ʻOku ne talanoa ange ki he fakakaukau naʻe tataki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Sīsū ki he toafa, pea ʻahiʻahiʻi ai ia ʻe he tēvolo. Fakamālō lahi atu ʻe Viliami ʻa e fehuʻi, pea ʻoku ou fakamālō atu ki he faifekau ʻi he tali fakaʻofoʻofa ʻa e ngaahi fehuʻi naʻe ʻeke ange ki ai ʻanenai, he ʻoku hoko ai pē ia, hoko atu ai pē ki he fehuʻi ko eni. Ko e hā ʻetau fakakaukau ki he tataki ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni ʻa Sīsū ki he toafa, pea ʻahiʻahiʻi ai ia ʻe he tēvolo? ʻOku ou tui pē, totonu pē ke tau haʻu mei he tohi ko ē ʻa Luke vahe 3, pea mo e veesi hono 38. Ko e tohi ko ē ʻa Luke vahe 3, fakamuimui ko ē vahe, ʻoku talanoa ai ki he tukufakaholo ʻa Sīsū. Tukufakaholo ko ē ʻa Sīsū. Pea ko e veesi fakaʻosi, e veesi 38, pehē leva ia: Ko e foha ia ʻo ʻĪnosi, ko e foha ia ʻo Seti, ko e foha ia ʻo ʻĀtama, ko e foha ia ʻo e ʻOtua. Pea kamata pē vahe 4 pea mo e veesi ʻuluaki, naʻe liu mai ʻa Sīsū. Ko hai ʻa Sīsū? Ko e ʻAlo ia ʻo e ʻOtua. ʻO ʻave ki he toafa ʻe he Laumālie Māʻoniʻoni, pea ʻi heʻene toafa, ko e ʻuluaki ʻahiʻahi pē ko ē ʻa e tēvolo naʻe ʻeke ki ai, kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. ʻOsi ʻomai pē ʻĀtama ʻuluaki, ʻĀtama. Ko eni ʻoku talanoa ki ai ʻa Sīsū Kalaisi. Ē? Toki kimui e ngaahi ʻahiʻahi. Ka ʻoku hanga he fakakaukau ʻo fakamahino mai, at least kiate au ʻi he veesi, ʻo tuhuʻi mai e veesi kiate au. Jesus must know his mission. Pau pē ke ne ʻiloʻi ʻene misiona. Pea ʻoku hanga ʻe he tēvolo ʻo ʻahiʻahiʻi ʻa Sīsū, tuʻo ua ʻa e ʻeke ʻe he tēvolo e fehuʻi ko ē kia Sīsū. Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Kapau ko e ʻAlo koe ʻo e ʻOtua. Twice. Tuʻo ua hono ʻeke fehuʻi ko ia. Pea ʻoku mahuʻinga, pea ʻoku ʻosi fakamatala lelei, fakaʻofoʻofa ki ai e faifekau, pea ʻikai ke u toe ala ki ai. ʻOku ou mahuʻingaʻia ʻi he fakakaukau, ko e toafa, ko e feituʻu ia naʻe fai ai ʻa e fakafehuʻia mo e ʻahiʻahi. Ko e tau apply kia koe pea mo au Kalisitiane, all of us, ʻoku ʻi ai pē ʻetau taimi heʻetau moʻui, ʻoku tau hē ai he toafa, ke fai ai hono fakafeʻātungiaʻi kitautolu. We all have a desert experience. Mōsese, ʻosi ʻene hola pea mei ʻIsipite, hanga he ʻOtua fekau ʻa Mōsese, pehē ki he fanga sipi, ʻai ʻai ha foʻi taʻu ʻe 40 he toafa. Why? Ke unlearn. ʻOku ʻikai ke u ʻilo ko e hā Tonga lelei ki he foʻi lea ko ē, ma tokoni mai faifekau. Ke unlearn ʻa e meʻa kotoa pē naʻe learn ʻi ʻIsipite. ʻOku ʻikai ko e toe akoʻi ha meʻa foʻou. ʻIkai, ko e taʻaki ʻa e meʻa kuo ʻosi aka ʻi heʻene moʻui. Fai taʻaki ʻa ko ia, ʻo fai ʻi he toafa. Fānau ʻa ʻIsileli, manatuʻi ko e ngaahi tali kātoa ʻa Sīsū, haʻu kātoa ia mei he tohi ʻa Teutalōnome. Kātoa e ngaahi tali ko ē ʻa Sīsū naʻe fai ki he tēvolo. Pea ko e taʻu eni 40 he toafa. Pehē atu ki he fānau ʻa ʻIsileli ʻi he toafa, ko e fakahaofi nautolu mei ʻIsipite. Ko e taumuʻa e fononga, ko e ʻalu ki he fonua talaʻofa, ka ʻoku fakafou nautolu ʻi he toafa. Ko e hā hono ʻuhinga, foʻi meʻa tatau pē, to unlearn ʻa e meʻa kuo aka. Unlearn ʻa e ngaahi tōʻonga moʻui kuo aka. Ko e hā ko e palopalema e fānau ʻa ʻIsileli? ʻIkai, ʻoku ʻikai ko e palopalema ko e ʻave nautolu mei ʻIsipite ki he fonua talaʻofa. ʻOku ʻikai ko e palopalema. Ko e palopalema, ko e taʻaki ʻa ʻIsipite mei he fānau ʻo ʻIsileli. Kātoa ngaahi palopalema, mani naʻa mau mei mate pē ʻIsipite, mau ʻofa ki ʻIsipite. Ko e kaliki mo e onioni mo e ika ʻa ʻIsipite ko ia mo. Ko e palopalema ia naʻe fehangahangai mo Sihova. Ka ko e feinga ʻa Sihova ke taʻaki ʻa e uʻa ʻo ʻIsipite mei he fānau ʻa ʻIsileli, fakafou nautolu ʻi he toafa. The desert. ʻOku tatau pē mo koe, tatau pē mo au. ʻOku ʻi ai pē ʻa e ngaahi toafa ʻoku tataki tautolu ki ai ʻe Sihova. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku tataki ai tautolu ʻe he toafa? Ke taʻaki ʻa e ngaahi meʻa ko ia ʻoku totonu ke taʻaki, kae hoa mo taau ʻetau moʻui pea mo e misiona ʻoku ui tautolu ki ai. ʻOku ou mālieʻia ʻi he fakakaukau, ʻi he taimi ʻoku ou nofo fakakaukau ki ai, fiekaia Sīsū. Ka ko e fakalea ʻa e veesi. Fiekaia ʻi he veesi hono ua. Pea ʻahiʻahiʻi ʻe he tēvolo ʻi he ʻaho 40, pea mo e ʻaho ko ia naʻe ʻikai te ne kai ha meʻa pea hili ia naʻa ne fiekaia. Nofo lea fiekaia. Kuo maha Sīsū he meʻakai fakakakano mo e hā fua, hā fua. Ka ʻoku hanga he veesi ʻuluaki ʻo talamai e faitoʻo. Pehē veesi ʻuluaki, naʻe liu mai ʻa Sīsū mei he Soatani ko e toki ʻosi ʻene papitaiso, kuo fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni. So ko e moʻui ʻa Sīsū, fonu ʻi he Laumālie Māʻoniʻoni, maha he meʻa kehekehe. Ko tautolu ia, ʻoku tau fonu tautolu he meʻa kehekehe, kae maha he Laumālie Māʻoniʻoni. Ko hotau palopalema ia. Hanga leva ʻe he ʻOtua ʻo teuteu e toafa, ke taʻaki e ngaahi meʻa kehekehe, kae lava e moʻui ʻo fakafonu ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ou tui pē, kapau ʻe pehē, tali ʻa Pita, pea ʻosi ʻaki e fakakaukau. Taimi naʻe hapai hake ai, tohi ko ē Ngāue vahe 3, ʻa e tama ko ena ʻe ʻikai ke toe lava ko e fononga ko hono vaʻe, hapai hake hono nima, kole ʻa e siliva, pea mo e koula kia Pita. Ka ko e tali ʻa Pita, "Silver and gold I do not have. But what I have, I give you." Tangata, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha siliva, ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha koula, ka ko e hā koā e meʻa ʻoku toe, he taimi ʻoku masiva e moʻui ʻi he ngaahi meʻa ko ē ʻo māmani, Laumālie Māʻoniʻoni pē. That's what I give you. Tuku e lue. Fatongia ia ʻo e toafa kia koe kia au. Ke fakamahamaha ʻa e moʻui he ngaahi meʻa mole mo ʻosi ʻa e māmani ko eni. Kae faʻo ʻaki ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, kae lava fakakakato ʻa e ngaahi misiona mo e fatongia ʻoku ui tautolu ki ai ʻe he ʻEiki. Mālō Viliami, ko e tali atu ia ki he fehuʻi ko ia. Mālō. Mālie lahi. Tali mai e ngaahi fehuʻi ko ia, mahino ʻaupito ʻa e mo tali fehuʻi mai. Tau hoko mai ki he ʻaho Pulelulu, ko ha koloa tuku, tuʻuloa. Ko ha koloa tuku, tuʻuloa. Faifekau, ʻi he tohi ko ia ʻuluaki Pita, vahe 1, veesi 1 ki hono 6. Talanoa mai ange ki he meʻa naʻe tokanga ki ai ʻa Pita ʻi heʻene tohi ki he kakai kuo fili ʻe he ʻOtua. Faifekau. Mālō ʻaupito, Viliami. ʻOku ou loto pē ke u lau e ngaahi veesi, ʻoku ou fakaʻofoʻofaʻia e ngaahi veesi. ʻUluaki Pita vahe 1, veesi 1 ki he 6. Ko au Pita, ko e ʻaposetolo ʻa Sīsū Kalaisi, ki he kakai ʻāunofo kuo fakamovetevete ʻi Ponito, pea ne fakalea mo e ngaahi hingoa, ngaahi feituʻu ko ē ne taumuʻa ki ai ʻene tohi. Veesi hono ua, kuo fili ʻo fakatatau ki he muʻaki ʻilo ʻo e ʻOtua ko e Tamai, ʻi he fakamāʻoniʻoniʻi ʻo e Laumālie, ki he talangofua, pea ʻi he luluku ʻo e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ke tupulekina pē kiate kimoutolu ʻa e ʻaloʻofa mo e monūʻia. Hoko atu e veesi hono tolu, fakafetaʻi ki he ʻOtua ko e Tamai ʻa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ʻa ia kuo ne fakatupu foʻou ʻa kitautolu, ʻo fakatatau ki heʻene ʻaloʻofa lahi, ki he ʻamanaki moʻui he toetuʻu ʻa Sīsū Kalaisi mei he pekia, ki ha tofiʻa taʻefaʻaʻauʻauha pe taʻeʻuli, ʻo taʻefaʻamele, ʻoku tauhiʻi ʻi he langi maʻatautolu. Veesi nima, ʻa kitautolu ʻoku leʻohi ʻe he mālohi ʻo e ʻOtua, ʻi he tui ki he fakamoʻui kuo teu ke fakahā ʻi he kuonga kimui. ʻA ia ʻoku mou fiefia lahi ai, ka ko eni, ʻi he ʻaho siʻi pē, ʻi heʻene ʻaonga ke pehē, ʻoku mou mafasia ʻi he ngaahi ʻahiʻahi lahi. ʻE Viliami, ʻoku ou kiʻi fie foki siʻi mai ki he natula ko eni ko ē hoʻo kiʻi talanoa ko eni ko ē he kamataʻanga. ʻA e feinga ko ē ʻa e tangata tauhi manupuna, ʻikai ke mahino ia pe ko e hā e lahi ʻene feinga. Ke akonekina ʻene kiʻi hiva ki he kiʻi manupuna, faingataʻa. Faingataʻa pē naʻe ʻi ai mo e ngaahi ongo, ngaahi leʻo kehe ia naʻe pick up ʻe he kiʻi manupuna ko eni. Pea ko e meʻa ko ē naʻe pau ko ē ke ne fai, ʻuluaki ke ne fakamavaheʻi ia ki ha feituʻu ʻoku kiʻi mamaʻo. Fakapūlouʻi ia ha meʻa ke fakapoʻuli tuʻu ʻa e feituʻu naʻe ʻi ai. Pea ne ako leva ʻene kiʻi hiva. Pick up ʻe he manupuna ʻene kiʻi hiva. Pea ko e taimi ko ē naʻa ne fakafoki mai ai ki ha feituʻu pē ʻi he maama, ʻi tuʻa, ʻi loto ʻi heʻene kiʻi nofoʻanga, naʻa ne maʻuloto pē e kiʻi hiva ko ē. Talanoa pea mo e naʻinaʻi mo e akonaki ʻa Pita. ʻE kaungā Kalisitiane, ʻoku ou fakaʻamu pē he pongipongi ni ke ta sio ʻo ʻilo ʻa e ʻofa lahi faufaua ʻa e ʻOtua ʻoku fai kiate koe pea mo au. Hā mai e ʻofa ʻi heʻene feinga ke akonekina taua ki heʻene kiʻi hiva. Ke mahino kiate koe, ʻoku uesia kitaua ʻe he ngaahi meʻa kehekehe māmani ko eni. Ka ʻoku feinga mai e ʻOtua ke mahino kiate koe pea mo au, this is not our home, ʻoku ʻikai ko hota ʻapi, ʻoku ʻi ai e feituʻu ia mavahe, ʻoku ne teuteu maʻau pea mo au, ka ʻoku uesia taua ʻe he ngaahi meʻa kehekehe māmani ko eni. Ko e founga pē te ta hoko ai ko e tangata mo e fefine Kalisitiane taau mo lelei mo feʻunga mo hono puleʻanga, ko e meʻa ko ē naʻa ne fai ki he kiʻi manupuna. ʻĒmeni. Ko e kiʻi fakamavaheʻi atu kitaua ke ta fou ʻi he ngaahi ʻahiʻahi vela ko eni, ke ta fou ʻi he ngaahi mamahi, ke ta fou ʻi he ngaahi fakaanga, ke ta fou he faingataʻa. That's the only reason, ko e founga pē ia te ta hā mai ki tuʻa, kuo ta maʻuloto ʻene hiva, haʻu ha meʻa pē. Haʻu ha meʻa pē. Maʻuloto au ia he ʻEiki. Ko ma teuteu he fonua, teuteu maʻaku. Come what may, faʻahinga meʻa pē. Ko e lahi ia. Ko e tuʻunga ia ʻoku maʻu ki ai ʻa e ʻofa lahi faufaua ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au Kalisitiane. Fakaʻamu pē te ta ʻilo, lave ki ai e toketā ʻanenai. Fakaʻamu pē te ta ʻā ʻo ʻilo kei taimi. Toki hahaka ha taimi. ngalingali pē kuo tōmui. ʻOfa lahi, taʻe ai hano tatau ʻa e ʻOtua kiate koe mo au. Ko e ʻuhinga ʻoku ta fou ai e ngaahi haka mo e ngaahi tesi mo e ngaahi sivi kotoa ko eni, ke ta maʻuloto ʻene kiʻi hiva. Ta feʻunga mo taau pea mo hono puleʻanga. Mālō Failesa. ʻĒmeni. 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 Fakamālō atu, Faifekau. Sunefo Fuka. ʻI he tohi ko ia ʻa 1 Pita, vahe 6, vahe 1, hoko atu he veesi 6 ki he veesi hono 9. Ko e hā e ʻamanaki naʻe ʻoange ʻe Pita ki he kakai ko eni, ʻoku nau lolotonga fehangahangai mo e ngaahi pole ʻo e moʻui, ʻoku nau lolotonga tofanga ai? Fakamālō atu ʻe Viliami. Ko e konga ʻuluaki ena e tali kuo ʻosi ʻomai ʻe he faifekau. ʻOku fakamālō atu ki he faifekau ʻi he vahevahe fakamāfana. Heʻikai ke u lau atu ʻa e veesi hono 6 mo e 7 mo e 8, te u kamata mei he veesi 9. Te u kamata au mei he ʻamanaki, pea u toki foki mai ʻo ʻalu atu mei mui. Ko e hā ko e ʻamanaki, veesi hono 9, ʻo maʻu ʻa e ngataʻanga ʻo hoʻomou tui, ko e fakamoʻui ʻo homou laumālie. Or salvation for your soul, ko e lea fakapālangi ia. ʻO maʻu ʻa e ngataʻanga ʻo hoʻomou tui, ko e ola. Sai, taimi lahi ʻoku tau talanoa ki hēvani, ʻoku tau talanoa, ko e pale, reward, ko hoʻo monūʻia eni, ē? ʻOku ʻi ai e kupukupuʻi lea he veesi hono 6 ʻoku ou mahuʻingaʻia ke u ala ki ai ʻo kamata mai mei ai. ʻOku pehē veesi hono 6, ʻa ia ʻoku mou fiefia lahi, ka ko eni ʻi he ʻaho siʻi pē, ʻi heʻene ʻaonga ke pehē, ʻoku mou mafasia ʻi he ngaahi ʻahiʻahi lahi. Ko e foʻi lea ʻoku mahuʻinga ai, ʻi heʻene ʻaonga ke pehē. If need be. Ko e foʻi lea fakapālangi ia. Ē? Hangehangē kiate au pehē mai ʻe ʻaposetolo ko Pita, ʻoku mahuʻinga ʻi he taimi ʻoku tau uaua ʻi he faingataʻa, ke tau ongoʻi ʻetau mafasia. Ke tau ongoʻi ʻetau mamahi. Why? Ko e taimi ʻoku ke mafasia ai, ko e taimi ʻoku ke ongoʻi ai hoʻo mamahi, taimi ʻoku ke ongoʻi ai hono ngaohikoviʻi ai koe, ko e taimi ia ʻoku te holi ai ki ha toe meʻa ʻoku toe lelei ange ʻi he māmani ko eni. ʻOku ʻikai ke toe ai ha meʻa ia ʻoku lelei ange ʻi he māmani ko eni, ka ko hēvani ʻoku hanga mai mei muʻa. Taimi ʻoku tau fou ai ʻi he mamahi, mole ai haʻo ʻofaʻanga ʻoku ke ʻofa ai, ko e hā pē ngaahi palopalema ʻoku tau fehangahangai mo e moʻui ko eni, kamata ʻetau holi ki hēvani. ʻOku ʻi ai e kupuʻi lea ʻo hiva, heaven sounds sweeter all the time. Manatu ki he taimi naʻe lea ai ʻa Valeti ʻOfa, tulou atu, ka ko e falanga mamahi. ʻEmau polokalama he 2003 naʻe fai Mangaia. Pea ʻeke ange ai e fehuʻi, Valeti, kuo fuoloa ʻosi ʻa e taʻu ngāue pea kuo taimi ke ke retire. Ko e hā koā e ʻuhinga ʻoku ke kei ngāue ai pē tauhi ʻa e tamaiki fefine ʻi he Kolisi Piula? Why are you still there? Ko e tali ʻa e fineʻeiki, the longer I serve him, the sweeter he grows. Ko e fuoloa ange feʻao pea mo Sihova, mo e ngaahi palopalema ʻoku ou fehangahangai mo ia, ko e toe ifo, toe melie, toe lelei ange ʻa Sihova kiate au. Pehē mai ʻe he ʻaposetolo, ʻoku taau pē ia ke mou mafasia. He ka ʻikai ke mou mafasia, he ʻikai ke mou holi moutolu ʻi he ʻapi ʻo e teuteu ʻa Sihova. Veesi 9. Fakakaukau hono ua, te u ngata pē poini ʻe ua. Pehē, koeʻuhi, veesi 7, ʻi he ʻahiʻahiʻi ʻa hoʻomou tui, ʻa ia ʻoku mahuʻinga lahi ʻi he koula ʻoku ʻauha, ka kuo ʻahiʻahiʻi ʻaki ia ʻa e afi, ke ʻilo ia ʻoku iku ki he fakamālōʻia, mo e ongoongolelei, mo e nāunau ʻi he fakahā mai ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻe lave eni ʻe he faifekau ʻanenai, kae toʻo pē muʻa ke u toe kiʻi fakamamafa pē ki ai. ʻOku anga fēfē ʻe ʻiloʻi ʻe he Kalisitiane ʻoku pau ʻa ʻene tui? ʻOsi ʻilo ʻe Sihova ia ho loto mo e tuʻunga ʻoku ke ʻi ai. ʻOku ʻikai ʻilo ia ʻe he Kalisitiane ʻa e tuʻunga totonu ʻoku ne ʻi ai, kae ʻoua leva pē kuo ouau ʻi ha faingataʻa. Pea toe mahuʻinga mālie leva ki he Kalisitiane ʻa ʻene tui. Ko e hā e ʻuhinga hono ua ʻoku ou toe toʻo mai, manatuʻi ko e pale he veesi 9, ʻo maʻu ʻa e ngataʻanga ʻo hoʻomou tui. ʻOku ou manatu ki he taimi naʻe ouau ai ʻa Siope ʻi he faingataʻa. Pea tō ʻa Siope ʻi he faingataʻa, pea tō ʻa e lea ʻa Siope. ʻE tatala ʻa e kakano pea mo hoku kili, mo hoku hui, ka ʻoku moʻui ʻa hoku ʻEiki Huhuʻi. Tohi ʻa Siope vahe 23, pea toe pehē mai leva ʻe Siope. Pea ʻe ʻi ai ʻa e ʻaho te u mamata ai kiate ia, mata ki he mata. Te u lava ʻo talatalanoa mo Sihova, ko e hā koā e ʻuhinga naʻa ku fehangahangai ai mo e ngaahi pole ʻo e moʻui. Ko tautolu kātoa ko eni, ʻoku ʻi ai pē e ngaahi fehuʻi ʻoku ʻikai ke tau lava tautolu ʻo fakalea, ʻe fakaongo ʻi ha faʻahinga haʻofanga. He ko e fehuʻi ia ko ia ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tali. Ka ʻoku ʻi ai e ʻaho ʻoku ʻamanaki ki ai e Kalisitiane ke ʻeke e ngaahi fehuʻi ko ia kia Sihova, ko ia te ne lava ʻo tali e ngaahi fehuʻi. ʻAmusia Siope ia naʻe hū mai ʻa Sihova ʻo talanoa pea mo ia. ʻI he ngaahi uike kuo maliu atu, ngaahi ʻofaʻanga kuo tō tau ʻi he fononga. He ʻoku sio ki he fakamunomuna ʻa e fanga tuofāfine, ʻa e tamai mo e faʻē, mo e fanga faʻē, ʻenau munomuna ʻi he mole ʻa e tokotaha ko ē. ʻOku ʻi ai e ʻamanaki kiate koe, ʻoku ʻi ai e ʻamanaki kiate au. Ko e ʻaho ʻe foki mai ʻa Sihova, ʻe maʻu ai ʻa e ngaahi fakamatala ko e hā e ʻuhinga naʻe fakaʻatā ai ke mole ai ʻa e niʻihi ko eni ʻi he fononga. I'm looking forward ki he ʻaho ko ia. ʻOku ʻi ai e hiva ʻe Viliami ʻoku tau faʻa angamaheni pē heʻetau faʻa fakataha. Hiva ʻoku faʻa ngāueʻaki he kōlani. We'll talk it over in the by and by. Ua ʻa e ʻuhinga, at least ʻoku ou toʻo mai mei he fakamatala ʻuluaki ʻo e ʻuhinga. Tau holi ki langi, he ʻoku ʻikai ke toe ʻi ai ha meʻa he māmani ko eni ʻe toe lelei ange. And every pain, mamahi ʻi he fonongaʻanga, ʻoku ne tekelele tautolu ke tau fakaʻamua ke fai mo foki mai ʻa Kalaisi. Taha ia. Ko e ua, ko e ngaahi mamahi lahi taha ʻoku ke fou ai he moʻui ko eni, ʻikai ke maʻu ha tali fakanonga ia ʻi māmani. Ko e tali ko ia, ʻe toki maʻu pē he talatalanoa mo Kalaisi, mata ki he mata, ʻi he ʻapi kuo ne teuteu. Haʻu fakakaukau ia ʻe ua ke fokotuʻu atu. Ko e hā, fehuʻi, ko e hā e ʻamanaki naʻe ʻave ange ʻe Pita ki he kakai, ko e tali ia. Heaven is a better place. Ua, te u lava mahinoʻi ko e hā e ʻuhinga ʻoku ou tofanga ai he ngaahi mamahi ʻoku ou feʻao mo ia. Mālō lahi, ʻe Viliami. Fakamālō atu. Tānaki mālie kuo tau fanongo, tau aʻu mai eni ki he ʻaho Tuʻapulelulu, pea pehē hono ʻulu, ʻahiʻahiʻi ʻaki ʻa e afi. ʻAhiʻahiʻi ʻaki ʻa e afi. Faifekau, ʻi he tohi ko ia ʻa Fakatātā vahe 3, 5 pea mo e 6, Selemaia vahe 29, veesi 13, Loma vahe 8, veesi 28, 2 Kolinitō vahe 12, veesi 9, pea mo Hepelū vahe 13, veesi 5. Ngaahi veesi kātoa ko eni, talatalanoa mai ange ki ha founga te ke lava ai ʻo faleʻi pe tokoni ki ha taha ʻoku fakaʻamu ke ne fai ʻa e finangalo ʻo e ʻOtua, ka ʻoku ʻohofia ʻene moʻui ʻe he ngaahi faingataʻa mo e ngaahi pole kehekehe. Fai mai ange haʻo faleʻi mo haʻo tokoni ki ai, Faifekau. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Viliami. Māsuni ia ʻetau kei kau fakataha ʻi he lēsoni fakamāfana ʻo e houa ko eni. Ko ia ʻoku mahino ʻaupito, ʻaupito pē talanoa e folofola. Mahino ʻaupito pē talanoa e folofola. Naʻe tuku pē muʻa ke u lau mai ngaahi veesi, ʻi ai e ngaahi fakakaukau lalahi ʻe nima ke tokoni telia naʻa hoko pē ko ha meʻa ʻe ʻaonga ʻi he ngaahi laumālie kotoa pē ʻoku tau kau he fononga pilikimi mei taimi ki ʻitāniti. ʻUluaki, lea Fakatātā vahe 3 veesi 5 ki he 6, Falala kia Sihova ʻaki ho loto kotoa, pea ʻoua naʻa ke faʻaki ki ho poto ʻoʻou. Ke ke fakaongoongo kiate ia ʻi ho hala kotoa pē, pea ʻe fakatonutonu ʻe ia ho ngaahi ʻalunga. Mahino ʻa e fakalea. Falala ki he ʻOtua ʻaki ho loto kotoa. ʻOua naʻa faifai ange kuo ngalo ʻiate koe ʻa e fono ʻa e ʻOtua. ʻOku ou faingataʻaʻia he taimi lahi e konga hono ua veesi. He ʻoku hā mai e konga ʻuluaki falala pea aʻu ko eni ko ē ki he konga hono ua pea ʻoua naʻa ke faʻaki ki ho poto. Ko e taimi ia ʻoku tau faʻa tō ai, ko ʻetau toe kiʻi faʻaki ki hotau poto. ʻOua naʻa ke faʻaki ki ho poto ʻoʻou. Fakaongoongo kiate ia ʻi ho hala kotoa pē, pea ʻe fakatonutonu ʻe ia ho ngaahi ʻalunga, pe ʻoku fēfē ʻa hoʻo aʻusia, pe ʻoku fēfē ʻa hoʻo taukei, ʻoku ʻikai ke fiemaʻu ia he talanoa he pongipongi ni. Falala kia Sihova. Tukuange e meʻa kotoa pē kiate ia. Selemaia veesi 13, pea te mou kumi mo ʻiloʻi au, ʻo ka mou ka kumi kiate au ʻaki homou loto kotoa. ʻOku tau kumi kotoa pē. Ka ʻoku mahalo ʻoku tau kumi fakamuʻomuʻa nima. Pehē atu pē ʻoku ʻikai ke ʻiloʻi pea tukuange. Afe atu pē ʻoku ʻikai ke fatongia, foki mai. Takai hake hē fakasio, tuʻu pē he toa fale fakasio holo pē. ʻOku ʻikai ko e kumi ia ʻaki ʻa e loto mo e moʻui kotoa. Tala mai he ʻOtua, te mou kumi pea ʻiloʻi au, ʻo kapau te mou kumi ʻaki au homou loto kotoa. Fāmili, kaungā Kalisitiane, tau kumi, tau kumi he ʻaho ni ki he ʻEiki, tau fai ʻosikiavelenga ʻa e kumi ki ai, he tala mai te tau ʻilo ia. Tolu, Loma vahe 8 veesi 28, pea tau ʻilo fengāueʻaki fakataha e ngaahi meʻa kotoa pē ke lelei ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻOtua, ʻa kinautolu kuo ui ʻo taau mo ʻene tuʻutuʻuni. Mahalo pē tau hanga ʻo fakafehuʻia hana ia ʻoku hoko ai e meʻa ko eni. ʻAki e meʻa kotoa pē ke lelei ai ʻa kinautolu ʻoku ʻofa ki he ʻEiki. 2 Kolinitō vahe 12 pea mo e veesi hono 9, pea pehē mai ʻe ia kiate au, ko ʻeku tokoni ʻe lahi maʻau, he ʻoku kakato ʻeku mālohi ʻi hoʻo vaivai, ko ia te u fiefia lahi mo polepole ai muʻa ʻi heʻeku ngaahi vaivai, koeʻuhi ke nofoʻia au ʻe he mālohi ʻo Kalaisi. Naʻe lave ki ai ʻa Sunia ʻanenai ange ʻi heʻene ngaahi talanoa hanu pea mo e siʻi lāunga ʻa e ʻaposetolo. Ka toki mahino ki ai ia, tukuange pē he ʻOtua ke nofonofo pē mo e faingataʻa ko ia, he ko e taimi ko ē ʻoku kakato ai ʻo mālohi e taimi ʻoku vaivai e tangata. ʻIkai fakamahino ia kiate kitautolu. Ka ko e taha ʻene ngaahi meʻa, ʻoku ʻi ai ha taha ʻoku ne fakafehuʻia hana ʻuhinga meʻa ko e meʻa ko eni, ʻoku ou tui pē mahino kiate ia. Hepelū 13 veesi 5, ke taʻemānumanu homou ʻulungaanga, pea mou fiemālie ʻi he ngaahi meʻa ʻoku mou maʻu. He kuo pehē mai ʻe ia, ʻe ʻikai te u liʻaki koe, pea ʻe ʻikai te u ʻalu ʻiate koe. Taha eni ʻoku ngaahi veesi ʻoku ou manako ai, feituʻu kehekehe ʻoku ou fononga holo ai he fonongaʻanga. Sēnesi, ʻoku lēkooti tohi ko Sēnesi, hā mai ko e ʻOtua ko ē kia Sēkope ʻo ne fai e talaʻofa ko eni. ʻE ʻikai te u liʻaki koe. Te u ʻiate koe ʻi hoʻo fononga kotoa. Te u tauhi koe. Pea te u fakapapauʻi, ko e meʻa kotoa pē kuo u talaʻofa kiate koe, kuo pau ke fakahoko. Every promise will be fulfilled. Ha meʻa ʻoku ta kei veiveiua ai, kāinga fononga. Ha meʻa ʻoku ta fili ki hota ʻOtua. Lave ki ai Toketā ʻanenai. Ko ta fifili pē mo ta kei veiveiua kapau te ke mahino ki taua ʻa e ngaahi meʻa, ʻū meʻa kuo fai ʻe he ʻOtua ʻi he fononga mai ʻeta moʻui kuo hili. Fakaʻamu pē ʻe Viliami, ʻe ʻaonga pē ʻo tokoni ngaahi veesi ko eni ki ha taha ʻoku faingataʻaʻia ʻi he fonongaʻanga. Mālō. Fakafetaʻi Faifekau ʻi he fakamaama, ʻe mahino ʻaupito ʻa e ngaahi fakakaukau kuo ʻomai ʻe he ngaahi veesi ko eni kiate kitautolu. Sunia, ko e hā nai hono ʻuhinga ʻoku fonu faingataʻa maʻu pē ʻa e hala ʻa ha tokotaha kuo ne fili, pe ʻoku ne feinga ke muimui kia Sihova? Ko e hā nai haʻo fakalotolahi ki ha tokotaha pehē? Fakamālō atu ʻe Viliami ʻa e fehuʻi, pea ʻoku fakamālō atu ki he faifekau ʻi he vahevahe fakamāfana. Fiefia lahi ʻaupito heʻetau kau fakataha he ako folofola ʻo e houa ko eni. ʻĒmeni. ʻOku ʻikai ke u ʻilo mahalo ʻoku lahi ange ʻeku tufi mo tānaki ʻi heʻetau talanoa ʻoku fai, fakamālō atu faifekau. ʻOku ou tui ko e hala fononga ʻo e māmani ko eni ʻoku fakamāʻopoʻopo ʻe Siope, vahe 14 pea mo e veesi hono ʻuluaki. Pehē ai ʻe Siope, ko e tangata kuo fanauʻi ʻe he fefine, ʻoku siʻi pē hono ngaahi ʻaho, pea fonu ʻi he mamahi. Ko e fakamāʻopoʻopo ia. Kapau te tau ʻeke ko e hā e ʻuhinga, ʻe tali ʻe he tohi ʻa Sēnesi vahe 3 veesi 15 ki he 19. ʻUluaki pē ʻuhinga, tau fangatua pea mo e ngata, he naʻe tuku e tāufehiʻa ʻi he vahaʻa ʻo e ngata pea mo kitautolu. Ko e ua ʻo e ʻuhinga, ki he fefine, ko hoʻo fānau ʻe maʻu ʻi he mamahi. Pea ko koe te ke nofo pē ʻi he ʻao ʻa hoʻo ʻunoho. ʻOku ou tui mahalo kapau te u ʻeke ki ha fefine heni, ʻoku ʻi ai haʻane fānau, pea kuo mali, pea kuo ʻosi mali, ko fē feituʻu lahi taha ai e langa hono mafu. Haʻu pē mei he fānau, haʻu pē mei he mali. Ko koe tangata, kuo malaʻia ʻa e kelekele koeʻuhi ko koe, pea te ke kai mei ai ʻi he mamahi ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo hoʻo moʻui. Ko hotau tufakanga ia. Ko hotau tufakanga ia. Ko e hā e ʻuhinga? He ʻoku tau moʻui ʻi he māmani kuo ʻosi kāsia ʻi he angahala. Sai, ke toe tahaʻi atu e fehuʻi. ʻOku fonu faingataʻa maʻu pē ʻa e hala fononga ʻa e tokotaha ʻoku muimui kia Sihova? ʻIo. Pehē ʻe Sīsū, the servant is not greater than the master. He ʻikai ke lahi ange ʻa e sevāniti ʻi he taki. Pea kapau naʻe fua kolosi ʻa Kalaisi, ko e hā koā e ʻuhinga te ke pehē ai koe pea mo au te ta hao mei he kolosi? Pau pē ke fai fua kolosi e fononga. Fakamuimanoa hoʻo fehuʻi, ko e hā nai hono ʻuhinga, sorry, ko e hā nai haʻo fakalotolahi ki ha tokotaha ʻoku lolotonga fefaʻuhi pea mo e faingataʻa? ʻOku laveʻi pē ko e faifekau te ne fai e fakamāʻopoʻopo ʻo ʻetau lēsoni pea ʻoku ou fakamālō ai. ʻOku anga fēfē ʻetau fakalotolahi? Te u toe hanga pē ʻo fakalea. ʻE anga fēfē ke u fakalototoʻa kia ʻInoke, lolotonga ko ia ʻoku ou taufangatua au mo ʻeku kolosi? Laveʻi pē ʻoku ʻi ai e kolosi ʻoku feʻao pea mo e faifekau, pea mo ha Kalisitiane pē mei he ope. ʻOku faingataʻa ke ʻoatu ha fakalotolahi ki ha tokotaha kehe, lolotonga ko ia ʻoku te kei fefaʻuhi kita mo e palopalema. ʻOku ʻi ai pē kiʻi tui vaivai ʻoku ou maʻu. Ko e kiʻi tui ʻoku pehē ni. Ko e ngaahi palopalema ʻoku ou aʻusia ʻi heʻeku moʻui fakakalisitiane, ʻe hanga ʻe Sihova ʻo tataki au ki ha tokotaha ʻoku fefaʻuhi mo ha faʻahinga palopalema natula tatau, ke lava e meʻa ʻoku ou aʻusia ʻo tokoni ki ha taha ʻoku ne fou atu ʻi he palopalema tatau. ʻOku ʻi ai pē mo e kiʻi fakatokanga. Ko e fakatokanga ʻoku pehē ni. Kimuʻa ke ke vahevahe ki ha taha ʻoku fefaʻuhi pea mo e faingataʻa, ʻuluaki, lotu. Ke foaki atu he ʻOtua ʻa e taimi totonu mo e lea totonu ke fai ʻaki ʻa e akonaki. ʻOua pē naʻa ngalo ʻia koe e talanoa ʻo Siope. ʻA e haʻu ʻa e kaungā tangata ʻe tolu ʻo fakalongolongo he ʻaho fitu, mahalo kapau naʻa nau fakalongolongo ai pē naʻe sai ange pē. Ka koeʻuhi ko ʻenau toe lea, pea tala ʻe Sihova kia nautolu he ʻosi ʻa e talanoa, mou feifeinga atu mo ha sipi ʻe fitu, mo ha pulu ʻe fitu pea mou ʻalu mo ia kia Siope, ke fai ʻe Siope hano hūfakina kimoutolu, koeʻuhi ko e ngaahi akonaki hala naʻa mou fai. Mahuʻinga pē ke tau tokoni ki ha kakai ʻoku fou he faingataʻa. Kae ʻoua naʻa ngalo, ʻuluaki, ʻoku ʻi ai pē taimi mo e feituʻu totonu. Ua, ʻoku ʻi ai pē mo e lea ʻoku totonu mo feʻunga ki ha tokotaha. Ko hono fakamāʻopoʻopo kātoa ia, ko e Laumālie Māʻoniʻoni ke ne tataki koe ʻi he taimi ko ia. Fakamālō lahi atu ʻe Viliami ʻa e tataki fakaʻofoʻofa. Pehē foki ki he faifekau, ʻa e ngaahi vahevahe mālie ʻoku ʻinasi ai, pea ʻoku ou tui pē ʻoku ʻinasi ai pea mo e ope ʻi he houa ni. Hoko atu koe Viliami, mālō. Mālō. Fakamālō atu Toketā ʻi he fakalotolahi kuo fai mai. Tau tuku leva e toenga e taimi kia ʻInoke Faifekau, ke ne fakamāʻopoʻopo mai ʻetau lēsoni ʻo e uike ni. Mālō. Mālō ʻaupito ʻe Viliami, mālō ʻe Sunia, ʻa e ako lēsoni fakamāfana kuo tau kau fakataha ai ʻi he fevahevaheʻaki ai ʻi he houa ko eni. ʻIkai te u lōloa, ko e fakamāʻopoʻopo pē, ʻo fakaʻamu pē ʻe mahino pē pea ʻaonga kia kitautolu hono kotoa kau ako folofola. ʻI he tohi ko ia ʻa Siope, vahe 13, veesi 15. Siope vahe 13, 15. Neongo ʻene tāmateʻi au, te u falala pē kiate ia. ʻĒmeni. ʻOmai, ʻikai ke u hanga ʻo fakapapauʻi pe ko e hā e tokolahi ʻi heʻetau kau ako lēsoni pongipongi ni ʻoku mahino mālie ʻa e natula meʻa ko ē te tau fepaki mo ia, ʻa e ʻahiʻahi, ʻa e ʻahiʻahiʻi vela, ʻa e mamahi mo e ngaahi pole ko ē te tau fehangahangai pea mo ia. Naʻa ku lave ʻanenai ʻoku ua e meʻa. ʻI ai e niʻihi ʻoku nau iku ʻo tukuange e tui. Ka ʻoku ʻi ai e niʻihi ʻoku nau kei piki mate pē ʻi heʻenau falala ki he ʻEiki. Siope, neongo ʻene tāmateʻi au, faʻiteliha pē ʻOtua ʻi ko e hā ʻene meʻa ʻoku fai, neongo ʻene ʻikai ke mahino kiate au ko e hā e meʻa ʻoku hoko, te u falala pē kiate ia. Veesi naʻe ʻomai ʻe Toketā ʻanenai ange. Taniela vahe 3 veesi 16 ki he 18. Pea naʻe tali ʻe Setaleki mo Mēsake mo ʻApitenikō ʻo pehē, ʻE Tuʻi Nepukanesa, ʻoku ʻikai te mau toe veiveiua mautolu pe te mau fifili, ko e hā ʻemau tali ʻe fai kiate koe ʻi he meʻa ni. Kapau ʻoku pehē, ʻoku mālohi homau ʻOtua, ʻa ia ʻoku mau tauhi ke ne fakahaofi ʻa kimautolu mei he afi vela kakaha ni, pe te ne fakahaofi ʻa kimautolu mei ho nima. Pe te ne fakamoʻui ʻa kimautolu pe ʻikai, hangē pē ʻenau tali, ko e tali ko ē ʻa Siope, te u kei falala pē au ki ai. Kiʻi hiva ko eni. He never promised that the cross should not get heavy and the hill will not be hard to climb. He never offered victories without fighting. But he said, help will always come in time. Ko e lēsoni. ʻE ʻi ai e taimi ʻe ʻikai pē ke mahino ai pe ko e hā e meʻa ʻoku hoko. ʻE ʻi ai e taimi ia, lave Toketā, ʻe ʻi ai e fehuʻi ʻoku ʻikai ke ʻi ai hano tali ia. Pole fakaʻosi pē lēsoni, ka manatu ki he kiʻi hiva, pau ke ta fepaki mai. Ka ko ʻene talaʻofa pē, ʻe pau pē ke ʻi ai maʻu pē ke tokoni. Fakaʻamu pē te ta hangē ko e toko tolu Hepelū. Pe ʻe fakamoʻui mautolu, ʻikai, te mau kei tokoni pē mautolu. Fakaʻamu pē te ta hangē ko e tali ko eni ko ē ʻa Siope. Tāmateʻi au, faʻiteliha ko ē he sino ni, pe ko e hā hoʻo meʻa ʻe fai. Sihova, te u kei falala pē kiate koe. Fakaʻamu ia ko e ʻopo lēsoni. Hā ha meʻa te tau fehangahangai pē mo ia, lolotonga hono teuʻi tautolu. Hono teuʻi tautolu ke tau hoko ʻo feʻunga, ʻo matuʻotuʻa feʻunga, Kalisitiane feʻunga, hoa mo taau, mo hono puleʻanga. Falala pē kia Sihova. Sihova pē ʻoku ne ʻafioʻi e lelei taha kiate koe. Sihova pē ʻoku ne ʻafioʻi e lelei taha kiate au. Falala pē kiate ia. Fakameʻapango ʻEiki ʻo fai tāpuekina ʻa e laumālie kotoa pē, tau kau fakataha ʻa e lēsoni ʻo e houa ko eni. Mālō ʻaupito Pia. Fakamālō atu kiate kimoua, Faifekau ʻInoke Matoto, tuku taimi, kae pehē ki he Toketā Sunia Fufuka, ʻi he tālanga mālie kuo tau fanongo ki ai ʻi he lēsoni uike ni. Ko e pē ke fai tāpuekina kimoua ʻe he ʻEiki, ke foaki ai mo e mālohi, ko e ʻuhinga pē, ko e ngaahi fatongia kuo mou fuesia ʻi he ngaahi feituʻu ʻoku mou ʻi ai. Ke tau lotu. Laumālie Māʻoniʻoni, ko ʻemau kole ia ke ke hanga ʻo fakamaʻu ʻa e ngaahi fakakaukau kuo vahevahe mai ʻe he tangata ko eni kiate kimautolu. Neongo ʻoku mau fou ʻi he ngaahi faingataʻa, ʻoku mau fou ʻi he ngaahi ʻahiʻahi vela ʻa e tēvolo, ka ʻoku mau ʻilo ʻoku ke ʻi ai ke ke fou fakataha mo kimautolu. Pea ko hoʻo ʻi ai ʻoku ne ʻomai ʻa e mālohi, pea ʻoku ne ʻomai ʻa e ikuna kiate kimautolu. Fakaʻaonga e folofola ke mau moʻui takitaha. Pea ke tāpuekina ʻa e folofola ʻo fakaʻaonga ia kiate kinautolu kotoa pē te nau fanongoa ʻi he ope. Mau kole ngaahi lelei ni kotoa pē ʻia Kalaisi ko e ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Fakamālō atu kāinga hoʻomou lava mai. Mou toe meʻa mai pē taimi tatau he uike kahaʻu, hoko atu ai ʻa e ako ʻo e ngaahi lēsoni ʻo e kuata ko eni. Fakamālō atu, mou meʻa ā.